Ngah tai. Hello, hello, dam maw? Zomi Innkuan USA vaihawmna tawh ZI USA Media panin ah hanciamna le ZI US Talk Show tuni kum 2021 kum January kha ni 8 ni in ah a 23 veina hun a zang dingin a hong kithawi ung ei. Hih ZI US Talk Show a hong en a kuamah peuh cidam lungnuam takin zingvai a hawm zo dingin hong lamen ung. Happy New Year hong ci kawm ung ei. Kum thak thupha hong tung ta hen o. Zomi minam min tawh hi ta leh, Zomi Innkuan USA min tawh ahi zongin, ZI US Board of Directors pawl tangin ahi zongin, ZI USA Talk Show tangin ah kum thak thupha hong puak ing ci a masa in ah hong gen nuam ing. In leitung kiu li pan a hong en ZI US Talk Show tha hong pia u le nau, nu le pa, lawm le gual a kuamah peuh kum thak thupha sangin zingvai hawm zo dingin hong lamen ung. Tuni ZI US Talk Show kong kithawi laitak un ah i theihsa mah bangin contributor ahih kei leh a panelist ci ding maw, inntek sung pan kei ka hi zongin ah, kei moderator le contributor ni dinmun panin ah hong kihel ing in, in media tanupipa pen hih mun ah director in ah hong kihel in ah U Joseph Lian Bawi hi. Kei tawh a kikhawl a kithuah dingin ZI US Executive Director Pu Suanpi, a beisa hun ah Executive Director Dr. Do Khup ahi zongin ah, board ah board chairman le youth director U Dong No ahi zongin, ZI US board member le IT specialist Pu Thomas On Sian Mung tu lian laitakin hong kithawi ung. En, a kuamah peuh hun nuam a zang dingin ah hong lamen ung ei. Khai le, ngeina mah bangin tuni hun le vai gen a tawm khat hong gen masa ning in, i ngeina mah bangin a masa in ah Zomi Innkuan USA kipawlna panin ah press release bang danin thu le la pulakna tangkona Executive Director in hun hong zang ding hi. Tua khit ciangin ah, ZI US kipawlna tawh kisai in ah board chairman ka hihna tawh a pulak huai thu le la a omte a ban hong zom ning. Tua khit ciang tuni a i ngeina mah bangin current affairs hot topics a a om i theihsa mah bangin tu le tu in social media en le hang i muh pah ahi, US presidential elections vai ahi zongin, tua khit ciang COVID-19 dinmun ahi zongin, Kawlgam kumpi kilaihna tawh kisai ahi zongin, hih thulupi teng thum a banin ah, a ban takin ah holimna neih sawm ni. In a masa in ZI US Talk Show sungah ZI US maban pulakna khit ciang, current affairs sung panin ah tu le tu lian laitakin US gam sungah kumpi lam pan nasepna le COVID-19 dinmun pen Pu Thomas in hong update ding, thu hong pulak dingin, tua khit ciang US presidential election vai tawh kisai bang ciang tung ta cih Dr. Do Khup in a thu a report dan a in ah hong pulak dingin, tua banah ama i mimal sandan tawh hong zom ding hi. Tua tawh a kilehbulh ka cihna hi kei in ngaihsutna a tuam khat dingin ah, conservative view le liberal view cih bang danin ah, ahih kei leh Republican view le Democrat view cih bang danin ah, ngaihsut dan, amau i ngaihsut dan a kibang hi lo, a view a kibang lo nam nih ah hong gen dingin ka na cial ah, Dr. Do Khup in conservative view panin ama muhna hong gen kawmin, a langkhat ah liberal ahih kei leh Democrat dinmun panin ah, Pu Suanpi in thu hong pulak nading, hong sut nadingin ah amah na cial ing cih tua ciang hong update masa ning ei. Kha le masa in ah ZI US kipawlna maban tawh kisai pulakna tu lian laitak ah Executive Director Pu Suanpi in ah hun hong lak nadingin zahtakna tawh amah sam ing. Pu Suanpi, nangman hun nong zang o leh. Lungdam ei le, a munmun a phualphual a om Zomi u le nau, nu le pa khempeuh kum thak thupha tawh, a nungta khawm, ahih kei leh kum thak thupha a mu khawm, kum thak a dawn khawm dingin ah lametna lianpi tawh Zomi Innkuan USA panin ah na khut uh hong len ung, hong muak ung. A beisa in ah 2020 kum in ah lungzinna, lungkhamna a om khempeuh 2021 kum ciangin ah lungnopna le tawldamna kum hong hi dingin ah, Zomi Innkuan USA in, Zomi Innkuan USA om sunga, huam sunga om Zomi khempeuh le mun tuamtuam, gam tuamtuam a om Zomi khempeuh tungah thupha hong pai ung cih a masa in hong gen nuam ing. In ah, tua mah bangin ah Zomi Innkuan USA in nungkum 2020 le tukum 2021 kum thak thupha puak ci-in ah kinei in ah, tua sungah zong tua ka gen mah bangin ah i lungkhamnate ahi zongin, i dah i kahnate ahi zongin ah kum lui in, kum lui tawh beikhawmsak in ah kum thak sungah i minam sungah ahi zongin maw taw, i kim le paam sungah ahi zongin ah i guallelhna panin ah gualzawhna, gualzawhna pan in ah matutna, gualzawhna ciang bek hi loin matutna, kipahna panin ah nopna, mate, noptakpina, kikhenna panin ah kigawmna le ki-it lohna panin ah ki-itna, kisiatna panin ah kilemna kum a hong tungsak dingin ah 2020 Zomi Innkuan USA in lametna Zomite tungah hong pulak ung cih a masa in na khut uh kong let kawmin a hong gen masa hi. In ah a beisa hun in ah Zomi Innkuan USA in nisim mabante ci-in ah i sepna tungtawn in ah a beisa hun ciangin zong i COVID-19 hang tawh ahi mah tawh thei i nisim tua sungah tante gentehna gen vai tawh ahi zongin, vai tawh ahi zongin, in tawh kisai zongin ah supai tai zan na kawngten vai tawh kisai zongin ah nisim in ah ahih kei leh a kisam bangin ah a kidiang, a kivan, a kisem ahihna hong pulak nuam ing. Tua mah bangin ah i Zomi Innkuan kipawlna sungah Zomi Tulsa om Zomi Innpi zong nisim in ah zumkah theihna a om lian loh hangin ah a kisam bangin ah kivan in ah i Zomi ading ahi zongin maw taw, i Zomi bup tawh kisai in ah zat theih ahih kei leh et theih ding thu le la ngeina vante tampi tak a om lam khatvei kiphawksak kik nuam hi hang. Tua tawh kisai in ah a van dingin ah Pu Thang Suan Gin maw taw, kikoih in ah amah tawh kithuza a van ding hi cih tua. Tua ciangin a kawngten i Zomi Innkuan USA pen kipawlna picing khat ahihna tawh kizui in ah sum le pai zatna a kawngten kician kinei in ah kawngten in ah sum zatna, sum zekna, sum lutna khempeuh pen kha sim in ah Board of Director te tungah report a kipuak den hi cih tua hong gen nuam ing. Tua tekteh in information and technology ahih kei leh IT tawh kisai in ah website te ahi zongin, i Facebook account te ahi zongin, YouTube ahi zongin, i social media tawh kisaite hong makaihsak hi a, Pu Thomas Awn Sian Mung in zong a hun zui in ah a kisam bangin activity te hong update sak zel hi cih tua Zomi Innkuan tawh kisai nasepna a gen nuam hi hang. Tua ciangin ah information tawh kisai in ah zong Pu Thang No mate in a kisam bangin ah hong vansak. Tua ciangin ah genvai tawh kisai in zong i dah i kahna ahi zongin, genvai sumdonna tawh kisai zongin ah sum le pai luangphamna piak ding ahi zongin ah, mi thaksan nading ahi zongin ah sum kizatna le kizekna etna tungtawnin a kivil den hi cih tua hong gen nuam ing. In genvai tawh kizom in ah hong gen pah hi leng, a beisa nung December kha 29 ni in ah Bowling Green panin ah Pu Nang Sawm Sang in hong nusia in ah Zomi Innkuan USA in ah luangphamna 15,000 kipia hi. Tua ciangin ah December kha 30 ni in ah Dumas, Texas panin ah Pa Pau Do Kam in hong nusia in ah amah zong Zomi Innkuan USA genvai kipawlna panin ah 15,000 mah luangphamna kipia hi. Tua ciangin ah January kha ni 6 zan hal ni in mate, January kha ni 6 ni in ah Atlanta, Georgia panin ah Pa Son Cin Khat, Pa Son Pui in ah hong nusia in ah Zomi Innkuan USA panin ah luangpham nadingin ah dollar 15,000-te le pakkual mate, Zomi Innkuan min tawh pakkual khat tawh kipia hi ci a vekin ah hi a kong gen teng khempeuh pen pakkual tawh a kigawmkhawm, a kipiakhawm vive hi ci, tua 15,000 le pakkual tawh a kipiakhawm vive hi ci khat vei hong gen kik a nuam ing. In ah tua mah tawh kizom in ah i genvai tawh kisai in ah, tun January kha hi in ah kum thak in ah mi thak lakna kinei in ah a munmun a mualmual a om genvai tanute tungah mi thak ci in ah gentehna in ah Zomi Innkuan USA genvai kipawlna ah a lut nai lo mite ahi zongin, tua ciangin ah nau nei thak maw, nau piang thakte ahi zongin, ahih kei leh innkuan a tuam, ahih kei leh zi nei pasal nei thakte ahi zongin mate, tua bangin ah genvai kipawlna a kizopna a nei utte a dingin tu laitakin ah a kihol laitak hi enrollment maci, minkhumna ci mai ni, minkhumna a kihol laitak ahih manin ah hih thu a za a ngai mi khempeuh, Zomi Innkuan USA genvai ah lut thei ding mi khempeuh in ah ei omna ah, ei kipawlna ah local Zomi Innkuan genvai tanute tawh kizom in ah minkhumna i neih tek ding hih lai mun panin ah zaksakna le hanthotna hong nei ing. Genvai tawh kisai in ah i cihsa mah bangin ah luangphamna hi a, tua bek tham lo in ah i mi le i mi i ki-etna ahih manin ah, i kigalna ahih manin ah, i omna mun tek panin mah tawh sumdon paidon sangin ah ka mite a ding na sem kha thei ing cih lungsim nei a i pankhop tek ding cih khat vei hanthotna hong pia kik nuam lai ing. Tua ciangin ah, den ciangin ah Board Chairman Pu Go Sawm in a hong gen hen lai ah Zomi Innkuan USA activity dang a gentehna a diakin ah lailam tawh kisai masawnna khawng a omte zong hong gen dingin ah amah ap ni in ah cial ni in ci ni in ah, tua banah a diakin ah Kawlgam sunga om COVID-19 tawh kisai in ah tu laitak i gam sungah a diakin i Tedim gam sung ci ni, i Zogam saklam i Tedim Tonzang lamah hong tam pha mahmah ahih manin ah tua laitakah zakna a bat leh zakkhialh ahih kei leh i Tedim bang zato inn sung nangawnah lupna kicing nawn lo phial ci mai ni mate, cina luna tamin zato lupna zong lem nawn lo cih zah dongin kiza. Tua bek tham lo in ah Tuithang bang zong ka zakkhialh kei leh mi 17, 18 bang mate in tua bangin ah positive om ahih manin ah khuazanga kisit ding, khuazanga test kul ahih manin cih in ah lungkham sinkham in ah kiom cih a kizak ciangin ah Zomi Innkuan USA in ah nakpi takin ah lungnop lohna kinei hi. In lungnop lohna bek tham lo in ah dah a bangci dia lungzinhuai kisa mahmah mate. In ah tua ahih manin ah i Zogam a dingin ah Zomi Innkuan USA sung panin ahi zongin a mun tuamtuam a omte in ah i pan theih zah in ah pangin ahi zongin thungetna tawh ahi zongin mate, i gam a hong dam nadingin ah, i gam a natna a hong bei nadingin ah thungetna tawh i pan theih dan tek ahi zongin ah i pan theihna lamlam panin ah mapan dingin ah Zomi Innkuan USA in ah hanthotna hong nei hi ung cih tua hong gen nuam ing. Tua bek tham lo a i gam sunga hih bangin ah dahna a hong om tak, dahna ci mai ni in ah lungzinna COVID-19 tawh kisai a hong om takteh, a munmun a phualphual a om a lunghimawh mi tampi om ahih manin ah tuate tawh kisai in zong Zomi Innkuan USA in zong tha pia in amau sep theih lamtek mipi nautang in zong ma panpih a tha i piak tek ding cih zong Zomi Innkuan USA in hanthotna ahi zongin ah panpihna kammal hong nei ing. Tua khit takteh dahna pulakna khat hong nei kik nuam lai ing. In i Zogam sungah i Zomi vai ahi zongin i la tawh kisai ahi zongin mate, i Zomite i la tawh kisai zongin ah Zogam itna, Zomi itna a hong khanglosak mahmah, Zomi sungah a minthang mahmah Lengtong Pauno, Pa Cin Za Hu Pau mate, hong nusiat cih i zak tak ciangin ah i Zogam a dingin, i Zomite a dingin, i minam le i gamla, lam khat pan ci le gam ngaih la tawh Zomite mit hong honsak ahih manin ah Zomi Innkuan USA in ah dah nakpi takin ah kidahpih hi cih tua pulakna hong nei nuam ing. Hih pen bang hang hiam cih leh Zola sungah i la pen a lakam tawh ahi zongin Zomi itna Zogam ngaih la ahi tampi tak a hong phuahsak le i minam sung la tawh a hong khanglosak mi minthang ahih kei leh lasiam khat ahih manin ah Zomi Innkuan USA in ah itna le ngaihna pulakna a hong nei hi ing cih tua teng a diakin ah ken hih teng in ah a tomkim in ah gencia hun tampi nei ut ahih manin ah hih teng a tomkim in ah pulakna a hong nei samsam ning cih tua hong gen nuam ing ei. Moderator Pu, lungdam ei le. Kician sinsen ei, Pu Suanpi. En, lungdamna thu i zak mah bangin dana thu tampi tak za kha hangin a diakin ZIUSA talk show khat le khat kikal cinin en, kal nih halta kibawl hin tu nung sung kal tu tung a bel kal thum hong hal in ah nung kal a pen bel kum thak hun sung tawh kituak ahih manin a kuamah peuh in ah kum thak dawn in ah hun nuam zang nuam ding hi teh ci-in ZIUSA talk show hong bawl lo hi ung. En tuni zong Friday ni hong kibawl suak in en hiah ZIUSA sung panin ah hiah seppih lawm le gualte sung pan zing ciang Zomi Innkuan kipawlna kum thak sungah ahih kei leh mailam kalsuan nading kikupna lianpi a nei ding khat le nih om ahih manin ah, tua ahih leh tu tung pen bel Friday ni in ah bawl ni ci-in ah tuni Friday ni a hong kithawi hi ung cih nong telsiam nading un ah hong ngen ing. Dena ka gen mah bangin kal thum sung in ah US gam sungah zong nungta Pasian in i hun hong tungsak hi ding hiam, i laizom sanggam nih le thum bangin mual hong liapsan ahih manin ah ZIUSA talk show pan i dan ah i pulak beh a, bek tham lo in ah tu lian laitak mahmah a thu in ah inn lamah bel ni saupi kikoih lo ahi tam, a min in ah pahtawina kipiak ciang Zogam labupi cih khat in ah simkha ngel bangin ken bel Kawlte i zia le tong zui ka hiam ah, amau a zahtak mahmahte uh siazi a cih dan mah in ah, siapi Pauno, Lengtong Pauno in a hong nusiat tak ciang kuamah peuh sak le khang sim le mal tipigal khat dong a om Zomi khempeuh i dah mahmah hi. En tua mah bangin kei a kipan a kuamah peuh ZIUSA talk show te zong kidah hi. En kei mimal bilian bangin direct in a kimel theihna hi zongin kikholhna om lian lo hang kithuzakna kiukiu le a mai late i khankhiatpih la vive ahi banah i nuntakna tawh a kituak bek tham lo i nuntakna dingin ah i lungsim sandan le i tuahkhak thute tampi tak a kilangsak la bek tham loin i gam le minam a dingin gam le minam itna la tampi hong kial ciangin kei bangin a thu ka zak phet a kipan a late man le zetin ka hong suak a tua mah keimah bangin ah social media tungah tampi tak a hong i mu a, ZIUSA talk show hong en a kuamah peuh in zong nasa in ah sum kisa mahmah, kithuak lah mahmah ding hi cih telsiam ing. Ahi zongin ah nungta Pasian in ama upna ahi zongin i upna tawh kituakin ama hun hong ciangtansak in ama hun nuam a ngah dingin ah aman hong sehsak ahih manin ah Pasian tungah i ap zaw hi cih tua kei lam panin ah hong gen beh nuam ing. Zomi Innkuan USA kipawlna maban tawh kisai in ah a beisa ZIUSA talk show ah kong gensa mah bangin US gam sungah om Zomi Innkuan kipawlna tuamtuam panin makaiten, tanuten, palaiten nong dot zel uh i fundraising dingah i bawl 2021 ZIUSA calendar koi ciang tung hiam cih hi in ah, en, a thu in hong kikhahkhiat lai in ah Christmas lap in hong kihawmkhia, hong kikhakkhia hi napi, i pawlpi thosa panin ah hong kikhakkhia hi napi, i theihsa mah bangin pandemic hang maw, ahih kei leh holiday season hang maw, ahih kei leh hih distribution center pana buaina hang maw in ah tutan vei a ngah nai lo kitamzaw hi cih tua i kitelsiam dingin ah, ken ngah kei sing e na kici khak bua leh distribution pan ahih kei leh shipping panin ah a zekai lai hi. Tracking i bawl ciangin ah zong on in transit mah kici ngeungau kei lai in. En, a delivery date bang pen bel December kha 21, 22 ni a cih dingte tutan vei ngah nai lo na hih manin ah, i lungnuam kei ahi zongin zing le thai mah a zong ngah ta ding hi uh teh cih tuni tu hun mah in zong a ngah ngah om ta ahih manin tua khat phadawm hi. Na ngah uh ciangin ah fundraising bek hi lo, Zomi Innkuan USA kipawlna sungah i kipawlkhopna thu i lahna in lusi in Zomi i minam khat hihna tawh US gam a om Zomite i kipumkhatna lahna ahih manin tha kipia ciat ni cih hong gen beh nuam ing ei. In tua khit ciang tu sung tengin ah hong kigaldot thei ahi maw. Zomi Nam Ni hong tung dek ta ahih ciang, Zomi Nam Ni ciangin ah ka dial khai ding uh a lan ahih kei flag ka khai ding uh pen bang hi ding hiam cih, Zomi Innkuan USA kipawlna sungah kipawlna 46, 47 om in ah, tuate in tua sung panin ah 80% ahih kei leh 40 val bangin ah, Zomi Innkuan USA kipawlna, si kipawlna ahi zongin, Zomi Innkuan kipawlna, khua le tui kipawlna i hihna tawh US gam sunga om kumpi tunga registration nei le UN a registration nei i hihna tawh kipumkhatna in ah Zomi Innkuan ding ahi zongin, Chin National Day ahi zongin, Zomi Nam Ni, Zomi National Day ahi zong kibawlna khempeuh ah a tamzaw in hih Chin State flag, Chin Pyine a lan maw taw kikhai hamtang hi. US gam sungah om Zomite le leitung tuipi gal khat ah om Zomite in leitung bup Zomi Innkuan kipawlna i makaihna le madawkna tawh dialkhai khat nei ni, tuipi galkai Zomite in kici in, tuni hiah ka nungah om hih dialkhai pen maw taw, aksi khat, dialkhai a tungah a eng, a lai-ah a san, a nuai-ah, a tungah a dum a ci zaw zong om in cin, blue, a laizangah red, a nuai-ah green hi in ah, a lai-ah a bem sungah, a bem a kual, a san a kual sungah a kang om in, tua a kang tungah vaphual nupa om hi, tua kituangsak hi. Tua pen leitung bup Zomi Innkuan kipawlna i kipsak dialkhai hi in ah, tuipi galkai Zomite in ah Zomi Nam Ni a kipan vai lianpi hawm ciangah khai ding in ah, 2009 kum ah a kikipsak dialkhai hi cih tua hong pulak ning in. Zomi Innkuan USA in zong hih dialkhai pen 2010 kum a kipan in ah, US gam sungah Zomi Innkuan kipawlna ten pawi khat peuh ahi zongin, zumvai khat peuh i hih ciangin ah i khai ding in ah, Zomi Innkuan USA kipawlna in kikipsak a, tua ni a kipan kizat ding in ah kivaihawm ahih manin, tua zawh thum vei bang kibawlsak a, tu in ah Tulsa om Zomi innpi ah zong a deih lai i om a leh li le nga bang om lai hi cih tua hong pulak nuam ing. Tua khit ciang mun khatkhat ah ei gam le minam i luan manin ah Zogam phuh ding ahih kei leh Zogam hong pian nading i lunggulh manin, Zogam phut nading cih lametna tawh ahih kei leh Zogam phut ding ngimna tawh, thau tawi in ah a hanciam ahi Zomi Reunification Organization, ZROE dialkhai zong tuipi gal khat ah mun tampi takah i khai hi. Tua zong a khai nuamte a dingin ah, US pen suahtakna nei i hih mah bangin ah Zomi Innkuan USA lam panin ah khaktanna ahi zongin, deihsak lohna cih bang om lo in ah suakta takin kikhai thei hi cih tua hong pulak nuam ing. Tua banah tua dialkhai mahmah zong ZRO dialkhai pen, 2019 February kha Zomi Nam Ni hun sunga Malaysia kibawl leitung bup Zomi i te minam khawmpi ah, ZICKL khawmpi ah bangbang hileh Zomite minam dialkhai khat neih ding kilunggulhna kinei ahih manin, i nei ding hiam cih ngaihsutna thusunna om takteh tua muna khawmpi a kah a tamzaw in thukimna nei ahih manin ah, Zomite minam dialkhai khat nei dingin kikipsak a, tua hileh bang dialkhai koi pen zang ding hiam cih ngaihsutna a kineih takteh bangbang hileh a thak i bawl sangin tulian laitaka, sak le khang, sim le mal, tuipi gal khat a om Zomite gawmtuah dinga hanciamna tawh dialkhai a nei ZRO te i dialkhai pen i minam dialkhai dingin ah, kipsak ni cih thusunna hong om a, khawmpi in thukimna kinei in ahi zongin hih pen, ei khawmpi a kahte bek i thukimna tawh a kip ding hi lo ahih manin, tua munah a kah makaite hi ta leh, party-te hi ta leh, tua khit ciang kipawlnate in amau i kipawlna, amau party, amau i representative, amau i mun le mual ah ciah kikin a party a kipawlnate le a dinmun a khua le tui kipawlnate i kipsakna tawh khatvei finalize ahih kei leh kipsakna bawl kik dingin ah kithuminna kinei hi cih tua. Tua ahih manin hih ZRO dialkhai zong a zang nuam tampi tak ki-om ding hi cih tua khat a thakin ah hong gen beh nuam ing ei. Tua khit ciang, and then in ah i pu in ah laivai tawh kisai, Zomi Innkuan USA kipawlna maban tawh kisai in ah literature vai bangbang hi leh, tukum pen kumcin khawmpi a kipan in ah Zolai peuhmah US gam ah i laptoh zawh nading ahih kei leh phungvuh nading ahih kei leh i promote zawh nadingin ah hanciam ni ci-in ah kumcin khawmpi sungah thuminna le ngaihsutna kinei a, ahi zongin i theihsa mah bangin ah i pandemic hangin kongzing kikawmna a kipan thu le la vaihawmna ah i deihzah in ah ma kikalsuan, ma kipang thei lo, kikalsuan thei lo ahih manin tuni ciangin ah thu le la limtakin ah pulak theih ding om lo hi. Ahi zongin a lungdamhuai thu khat ah hih thu tawh a kizawi tawn khat in ah, zandiak tu kha, January kha ni 4 ni in ah, Monday ni ci ni in ah, Zangkong a bulphuh Zomi, Zomua ci in ah, Media and Writers Association ci ni. En, tuate i inntekna tawh leitung kiu li a om, sak le khang, sim le mal, tuipi gal khat a om Zolai tawh kisai siamna, pilna siamna kician taka a nei le Zolai nasemte ci mai ni in ah, Zolai tawh kisai kipawlna a kipan media lam nasemte in ah holimna ci ni in, Zoom conference khat hong vaihawm uh a, Zomi Innkuan USA panin zong literature vai tawh kisai nong kau diam ci in ah hong zawn ahih manin kei ka na kah thei a, ahi zongin i hun kituak taktak lo ahih manin ah US gam a dingin ah zingsang nai 6 le lang cih bang khawng, nai 7 cih bang khawng ahih manin ah ei lamah nasep i kipat tawh kituak in, limtakin ah kuppihna ahi zongin full time in ah holimna kinei thei lo hi. Ahi hang kei mimal lian bangin tua Zolai thu holimna tawh kisai tuni ZIUSA talk show sungah ka gen nop thu in, Zomi Innkuan USA kipawlna maban khat zong maban lianpi khat ahih manin thupi sa in ah amau i kikup thute a nungah video Facebook tung panin ah ka na en a, a en nai lo hiam a le zong, a ngai nai lo hiam a le zong, a ning a tawng mah in ngai le hang thute thuk thei mahmah. Zolai a thupina, Zolai gelzia a kipan mah tawh, Zolai, lai kampau ahi zongin, i kampau, i linguistic a kipan literature bek hi lo, linguistic dong in ah thu manpha tampi tak gen uh a, mipil misiamte in ah. Tua banah a sem a bawlte ci ni in, mipil misiamte banah hih Zolai tawh kisai a nasem a bawl tanu tapa kipawlna media-te in zong amau muhna tuamtuam gen in, en kei bangin ka muh takte pilna siamna le a siamna thugente thuk thei mahmah napi, Zomite in ah i kisam mahmah ahi, tu le tu in Zomi Innkuan USA in i tuahkhak thu ahi. US gam ah Zomi pen language khat in ah hong ki recognize, hong kiciaptehsak in, a nai pen high school peuhmah ah curriculum ci ni in ah, ahih kei leh language khat, foreign language khat in ah hong koihsak, hong kipsak nading un cih i hanciamna ah i tuahkhak thu, a haksa thu khat pen ahi. Khatna ah Zomite in Zolai i sinda le ei a hih lam pan ah a kisam pen Zomi ahi lote in Zolai sindan cih tua khat pen bel tua holimna sung panin ah ka za kha kei a, ei haksatna lian bel amau i gen ahi, a literature te, a linguistic te, i malgawmte zong thupi thei mah. Ahi zongin i theihsa mah bangin ZCLS panin makai khat bangin hong gen takte 1980s, 82, 85 kikal khawng in ah, Zomite in Zolai kician uniform standard khat nei theih nadingin kikupna ka nei khin uh ci. Tua 80s gel eng a kigen pen tun kum 30 bang val kei ta in, kei bangin ah a kum thei leh kei thu hong kimang ding bang hi leh bel kum 30 sunga khat mahmah zong a uniform khat le a standardize Zolai kician khat nong bawl zawh loh uh pen no mipil misiam a ka ci Zolai tawh kisai mawhpuak a neite tungah mawhpuak om ahih manin zekai lua uh teh tu le tu in manlang takin ah hong vaihawm un. Tua hi kei leh a gen zong kicing lua khin ta in tua cizah thuthuk lianpite nong gengen uh hangin ah a hoih khat hong pian mateng pen a ko a mai-a madawk ci ni in ah a zang ding business dan ahih leh customer ahih kei leh consumer te in ka tuah bangbang uh a zang ding hi ta hi ung. Zomi Innkuan USA in tu lian ah i kisap gentehna in ah Tulsa ah public school ah, high school ah Zolai sin ding hi leng i kisappi pen Spanish 1, Spanish 2, 3 cih dan, French 1, French 2, 3, 4 cih dan mah tawh. En tua bang dan teng mah in Zomi 1, Zomi 2, Zomi 3 language a pai ding high school ah sin ding a kisam hi. Zomi as a foreign language ci ni in ah, Zomi ahi lote in Zolai sin theih nading cih bek tham loin Zomi ahi veve Zolai Zopau a siam khol lote i sin theih nading a diakin tuigal kai Zomite bang i tu i tate pen ei pau zong siam nawn khol lo ahih manin amau ei pau siam nai nawn lote in Zolai koici sin ding cih tua khat, tua Zoom tungtawn, Zoom holimna tungtawn a ka gen nop le tua mawhpuak a neite tungah ka gen nop thu le ZIUS i mai-a Zolai tawh kisai challenging i tuah khak thu hi. ZIUS talk show a ngente hi ta leh US gam sungah Zomi Innkuan kipawlna makaite tungah hih ci bang dinmun ah om hi hang cih tua hong pulak nuam ing. Hih maban a kalsuan theih nadingin a beisa kum sungin ah committee kiform in committee sungah zong dena ka gen ahi Zolai tawh kisai mipil misiam teng mah zong committee member consultant in ah kikoih in ahi zongin i theihsa mah bangin pandemic hangin ah i lamet zah le i lunggulh zah in ah i taksa kikalsuan zo nai lo hi. Ahi zongin tu kum thak hun sungin ah EDP tawh ka kithuzakna uah, EDP tawh ka kithuzakna uah bangbang hi leh kum cin khawmpi ma peuhmah in ah kalsuanna khat i neih zawh nading hanciam ding hi hang cih tua lunggulhna le ngaihsutna kinei hi cih tua teng a tomkim cingin ah Zomi Innkuan USA kipawlna maban hong behlap hi dingin khai leh, tu lian laitakin current affair tawh kisai government lam pan hi ta leh mah tawh en tawh khit ciang i lunglut mahmah hi US presidential election tawh kisai analysis and bang cia review ai kei leh opinion ahi nai lo news update bangin dan in ah Pu Thomas in ah hong behlap zaw le hong behlap nading a masa in ah tu lian laitak current issue, current affair bang thu om hiam US sungah mah tawh amah tua lamah a follow up zo mahmah hi ciang ahi thei zan zan a US talk show ngente a dingin ah hong upsawn nadingin amah zahtakna tawh cial ing ei. Pu Thomas nang hun nong zang thei ding hia? Ei, lungdam ei, moderator pu. Tuni i ZIUSA talk show mate khatvei bawl kik theih manin nakpi takin lungdam hi. Tua ciangin ah a dangte ka gen ma-in ah tu laitak ei i Zomi bup in ah i dahpih mahmah hi mate, Pu Lengtong Pauno labupi kici in ah Zomite in zong a min i piak hi in ah hong nusia manin nakpi takin ah dah mahmah hang. Tua ciang hih Pu Lengtong Pauno tawh kisai in ah ka Facebook zong ka ten hi in ah amah pahtawina ci in ah ken nidang a i neu lai khawng maw, i sak ngei zel le i ngaih ngaih late kei bang na na ngai kik in ah tua ciang amah i khui teng maw, i bang in ah ken collection na bawl ing in ah ka Facebook ah ka ten hi in ah kei bang ka neu lai in ah Zawlla, ei Zola, Zawlla bang ka zak masak penpen Pu Lengtong Pauno i la ahih manin ah zong lungleng mahmah ing maw. Tua ciang Facebook sungah ka gelh dan mah in ah Pu Lengtong Pauno tawh kithuahna tam om lo hangin ah a sanggampa Sia Thawng Kim te pawl maw, tua ciang U Thang No te pawl tawh Zangkong ah na kithuah kha uh in ah i khava khawng maw, hi la khava bawl ci khawng in ah na kithuah kha ing in ah. Tua ciang Pu Lengtong Pauno mahmah zong a zi pen ka khuapihte maw, Vangte te hi in ah. Tua ciang a beh pen Tunglut hi in ah, Tungdim maw, Tunglut hi in ah ka nute tawh beh khat maw, ka nu pen Tungdim, Tunglut a maw, beh khat hi in ah. Cih dan hi in ah ka pute zong hi, cih dan hi in ah ci le sa zong kinai. In dah mahmah hang mate, hih bangin ah la lamsang tawh i Zomite makaih masa ama late tawh ei Zomi sungah bangci khanlawhna pi khat mate hi lengtong vaihawmna tawh lalam tawh kisai khanlawhna pi ama ing patkhiat ahih manin ah Zomi bup in ah kidah mahmah hi cih tua masa in ang gen nuam ing. En tua ciang tu laitak lian in ah i COVID-19 zom to leng maw, COVID-19 bel i theihsa mah bangin ah zong Kawlte pau le zong kilunglut phun a lo e mang hiam mate, pawlkhat in bel a sum lam a pai lam bel lunglut lai uh in ah, ahi zongin ah case khawng pen bangzah ka hiam ci ki en nawn nawn pha lo, tua ciangin ah zong bangci a, zong nina tam zong kikan zo na lo in maw. In tua ciang tu laitak zong pen tua i election vai te zong tua zong hin cin. Ahi zongin ah i US mahmah zong en to lai leng maw, US mahmah zong en to lai leng, lai en to lai leng. Case te maw, case te thim khat lak leng. US mahmah zong pen amah zani bang pen bel i case en to leng, new case pen 218000 bang pha maw. Tua ciangin ah tuni lut pen bel 216000 ci mawk pen bel ni khat ahi maw, tua pen 216000, 218000 ci bang lut lai mawk uh in ah. Pen tua election vai teng tawh ahi zongin ah tua ciang hi i COVID-19 pen tem khan sawt pian ta i ciang a, pawlkhat pen a Kawl pau dan le ngi ngoih pian ta uh in maw. In bang case bang la na khat hiam ci zong ki en nawn pha lo in ah, ahi zongin ah kidop lai ding zong thupi maw, kidop lai ding thupi in ah. In kei bang bel lai ka luan ciang ahi zongin ah, lai ka gil ciang ahi zongin ah kidop lai ding mah gen tangtang in ah. In tua ciang mihonpi khawng tawh i kikhop lai ciangin zong state pawlkhat zong bel maitong khawng zang nawn kei ven, ahi zong ko hi Maryland DC kim ah bel tu dong ciang kikhop ahi zongin ah, inn kikhop ahi zongin ah na zang lai tangtang ung in maw. A pualam paikhiat ciang zong na zang lai tangtang ung in ah. Kidop kan om kei maw, bang hiam cih leh ni khat 26000, 80000, 30000 cih mawk pen tua pen ni khat ai maw, tua pen tua bang ang khang. Tua ciangin ah i theihsa mah bangin ah dena Pu Suanpi zongin ah, i chairman pu ahi zongin ah hong gen mah bangin ah i Kawlgam ah zong maw, kiam nai tuan lo. Kiam nai tuan bek lo, bek tham lo a tun i Tedim, i gam teng Tonzang bang a gen uh ciang a, a siavuanpi na leng in ngah ci dan maw. Tua ciang dena i zakzak maw, Tuithang khua cih khawng maw, in lockdown kibawl cih dan hi in ah. I COVID-19 pen cik hun ang tung ding, cik ciang a bei ding cih ki gen thei lo mawk in maw. Tua ciang tun hi US gam bang a COVID-19 i vaccine contribution pen bang ciang tung hiam kithei zo nai lo maw, hi election teng tawh buai huai ciang a maw zong. In track down bawl ding pen thim khat koi ciang tung ta uh hiam cih bang pen a kithei zo pha nawn lo hi in ah. Ahi zongin ah million tampi bel kihawmkhia cih zong bel White House lam pan a gen kiza in ah, tua ciang i Kawlgam diakdiak bang pen i COVID-19 vaccine bang hong pai zo nai pak lo ding ahi ciang maw. I ciah le kuan hi ta leh bang hi ta leh i kidop mahmah ding, maitong i thuah ding, social distancing mah i bawl tangtang ding, khut mah i sawp ding, hand sanitizer mah i zat ding mah thupi sa ing maw. In niang in ah i Zogam khawng, Tedim khawng maw, Tonzang lam khawng tungto zo ken cia kici in ah. Ahi zong a nidang a khatvei tadi ka piak maw, i mipite tungah tadi ka piak bang hiam cih leh mah i Kawlgam sang a pen i Zogam pen amah khuavotna gam ahi ciang a, tua pen COVID-19 kilawh nading baih mahmah, tua ciang a i India lam pen naksuh mahmah ahi ciang a tua lai pan zong let khia thei ding hi cia nidang a tadi ka piak hun om in. Ahi zongin ah bang mai ta leh Pasian in ah hong kemcing in mate, i Zogam zong damna hong piak nadingin ah vekpi in ah thungetna hel ciat ni. In a dikdek ka gen nopna ah kidawm lai ciat ni, COVID-19 pen bei nai peuhmah lo hi mate. Bangci a i cimtak mahmah ta zongin ah, nu cih sa ko zong cimtak mahmah maw. In ka tate zong cimtak, papa vak lo ding maw kici in ah kivak ngam lo maw, hi DC kim bang maw. Ci dan hi in ah. i bangci i cimtak ta zong ina, kidawm mahmah lai cian ni ci. Tua ciang ina, paito samsam kik leng ina, tu laitak ei mi sungah i lunglut mahmah bang hiam cih leh i stimulus package maw, stimulus package sungah pen nung ina Pu Trump ina, President Trump ina sai a thuk hi zawh ciang ina, innkuan khat dollar 600 ta kingah maw. En dollar 600 ta a kingah hang ina mi tampi ngah lo, ei mi sung zong mi tampi ngah lo ina, ka message zong tampi tak ina hong dong uh ina, bangci ding kei uam, bangci ding, bangci kan ding kei uam ci ina, hong dong tampi tak om maw. In ahi zong ina mi a tamzaw in bel ngah ta in um ing maw, a tamzaw in ngah ta in um ing. Bang hiam cih leh maw, tua January kha ni 4 ni a tamzaw lut ding hi ci ina, IRS ten zong gen khia ina. Ahi zong ina, a lut nai lote pen damdam ina tun hong lut maw, hong lut ahih ciang a ci ina tun, hih website tung bang en leng pen amah mun thum om maw. Mun thum om ina hih website tung lian ah pen en leng a ngah nai lote na hih website tungah pai ding ina, form phih ding maw. Form phih ding ina, a masa ina, Cancel My Payment a ci maw, hih a tungah pen maw. Hih tungah pen Cancel My Payment ina tua ciang, hih pen dollar 600 a ngah nai lote maw. Hih a tungah pen maw, a kimu hiam bel thei lo. Hih pen maw, hih a tungah pen, hih a tung pen a pen maw. Hih pen dollar 600 ngah nai lote na lai ah Cancel My Payment a ci ina click ding ina lai pai ding maw. In tua lai ah form phih leng pen tua lai Social Security tawh, i date of birth tawh, tua ciang i address tawh hong lak ding maw. Hong lak leh pen tua lai ah bangteng mu ding hiam cih leh, tua lai ah payment status number 1 le number 2 ci a kikil ding ina. Tua ciang payment status 1 a cih ciang a pen nidang a dollar 1,200 a ngah nai lote pawlkhat om ahi ve. Tua ten mah tua lai ah bangmah kigelh lo ding maw. In ahi zong ina, dollar 1,200 a ngah khin te na tua lai ah tua ni tua kha ngah uh teh ci a kigelh lian ding maw. Tua ciang payment status 2 a pen, tua i ngah khin leh tua lai ah kigelh ding maw. Tua ni tua kha na ngah khin ci ding maw. Ahi zong ina a ngah nai lote na, payment status ci ina tua ciang bangmah kigelh kei leh pen hih direct deposit pen hong kikoihsak ina ahi zong ina hong kikhak nai lo deuh cih dan maw. Tua ciang ina, payment status, we schedule your payment to be mailed on ci ina date, tua ni tua kha ina, schedule bang ciang mail hong a cih ciang ina, na khat pan, mail pan kikhak ding maw, ahih kei leh direct deposit bang kikoihsak ding maw, tua hi ding maw. Tua hi ciang a, tua pen hoih taka i sitsiam ding maw. Tua ciang ina, payment status number 2 ah not available kici leh maw, not available kici leh, tua pen na status pen a kiguang nai lo zong hi thei maw. Tua ciang ina, IRS ten bel a maw, ni khat khat vei update bawl ung cia, na khat kei leh ni nih khat vei, ni thum khat vei ci check kik leng maw. Pawlkhat ten bang hi lai a not available cia a lak hang a pen a zing le thai ma pen a direct deposit bel lut ai maw, lut bilbel ci dan om thei maw. Tua ciang ina, tua lai ah not available kici ding ina a lut nai tuan kei leh ci maw, a lut nai tuan kei leh maw, tax bawl ciang ina, recover debit credit a cihna ah tua lai ah kiclaim thei ci maw, tua khat mate hong hawmsawn nuam ing. Tua ciang ina, tax return ciang ina i bawl nop kei leh zong mate hi lai ah a nunung pen a maw, hi lai a nunung pen a, ye lai ah claim recovery rebate credit a cihna maw. Tua lai ah, hi lai ah kiclaim thei ve, i ngah kei leh maw. Ahi zong ina hih pen bel, kei bang bel phih nai kei leng hoih sa ing, bang hiam cih leh, dena ka cih dan mah hi lai not available a kicih hang ina pawlkhatte pen a nung lut veve om maw. A nung lut veve om ahih ciang ina themkhat ngak lai leng, i tax return tuat ciang ina not available a kicite ina, tax return i tuat ciangin tua lai ah ko tua zah lian ngah ung e cia tax return tuatte pen gen ina tua pen kiclaim thei ina tua i tax return ngah zah maw, tua ngah zah le tua teng khempeuh pen, pek khat zong kisam lo a maw, kong pia kik ding uh hi ci tua tax return a kingah ding maw. Tua ciang ina tua lai ah pai leng pen, information, need more information khawng kici le pen, tua pen na direct deposit information khawng a kicing lo hiam ci khawng maw. Tua ciang, tua lai ah, tua ciang, pawlkhat zong pen bel tua i payment 1 mate i dollar 1,200 a ngah nai lo pawlkhat om lai ve. A ngah nai lo pawlkhat om lai ina, tuate ding zong pen hi lai ah number 2na maw, hi lai ah, Hi lai ah maw. Hi lai ah first economic impact payment ci maw. Tua lai ah tun lai ki en thei maw, ki claim thei ci zong maw, tua zong maw. Bang ci a, ngawm sawn nuam ing. In tua ciang dollar 900 a ngah nai lo te na, ka Facebook tung zong hoih taka kong shin pia hin, tua ciang na hi i IRS website tung a pai in zong ki check thei hi ci tua khat ngawm sawn nuam ing. Tua ciang na kizom ina, pawlkhat te na tua le i dollar 600 beng ngah ding maw i zong ina, a dang e le, mate, a dang tua i dollar 2000 cihte le i ngah zo ding hiam? Ciang dong pawlkhat om maw. In tuate a ding pen, hi news pen tun, a tuni nau sunga ka ngah news pen. Tun a mo, a dika pen tun Senate e maw, Senate hi na, Senate a pen, a mo tua la na na awk cip ina. Senate a i majority makaipi, i Pu Mitch McConnell ina aman tua vote ding a maw, aman ten to lo maw, in ten to lo ai ciang a, tu dong ki vote thei lo in. Ai zong ina i lai a tun nunga Georgia a maw, Georgia Senate mun nih kitel ina tua lai a tun Democrat te na ngah maw, Democrat te ngah tak ciang a tun Senate a pen nidang a Republican te 50, Democrat te 48 a om ina tun 50, 50 hi tai ve maw. Tua tengin ang kah ding ai ciang a. Tua ai ciang a, 50, 50 hi le, tua ai ciang a, majority pen kuan a sung phiat pe ding ci a gen tak ciang ina, i Vice President ina, ama pen President of Senate ai ciang a, tun aman a sung phiat pe ding ai ciang a. Tua ciang a amau hi Senate new session pen tua 20 ni zawh ciang a bawl sawm pan ai ciang a, tua ang kah maw, tua ang kah ding i Vice President nu ina sung phiat pe ding ai ciang a, Senate a pen majority pen Democrat ten ngah ding oi ve. Tua ciang hi Democrat te makaipi pa hi lai a i Chuck Schumer ina gen tak ciang a dollar 2000 vai pen ko a masa pen ina bawl nung ci maw, a masa pen ina usapi bawl nung ci a man gen khia khin maw. Ai zong ai lai a i theih ding khat a bang hiam ci le, Senate a pen hi bang a bill tuamtuam lak pan hi bang a bill thupi te a pass ding ciang a, two-third vote pen kisam ai ciang a, hi Senate a pen 67 vote a ngah kei ua le bill pen pass lo ding ai ve. Tua ciang Democrat te pen la majority a om phial zong ina, Republican te i lungkimna lo, lungkimna le support na om kei le tua bills pen pass ngei lo ding ci nai maw. Tua man ina, Republican te zong pen a tawm pen mi 17 ina a vote kul maw. Tua ciang a, bipartisan vote ahi kul ai ciang a, tua ciang a hi dollar 2000 vai a pass na ding pen Democrat le Republican a senator teng na sep khop kul maw. Tua man ina, hi pen lamet om lai ci ni maw, bang hiam ci le hi pen ten to ina nen den ciang a mo ang kikum ina, tua hi le bang hoih ta le, Republican lam pan ina ko mi 17 ina vote nung i a ci a, Democrat te tawh a kipawl le hi stimulus check 2000 vai pen ang pass thei ding hi. Tua man ina tu laitak pen Senate a awk laitak hi ina. Tua dan pass zenzen le pen dollar 600 a ngah khinsa te na dollar 1400 ngah beh ding cihna hi maw. In hi tu dollar 2000 pen bang nget lo ding maw, nget lo ding, pawlkhat ten dollar 600 le dollar 2000 bang ci ang ci ang dong uh ina. Ai zong ina, hi a pass zenzen hi le, dollar 1400 nget ding ina, 2000 cingsak ding maw. Tua ciang a 600 a ngah khinsa te na dollar 1400 ngah ding. Tua ciang ina nupa kop, kum nih ahi le tua dollar 1400 a nih vei ngah ding ci dan maw. En tua khat zong lamet om lai man ina, thungetna hel ciat lo le mite mipi ten bel hi dollar 2000 vai bel bang ci a kilunggulh veve maw zong, cia a mawng zong tam ai cia maw. Ta nih le thum li neite a ding bang bel, bang ci a, a mawng tam veve. Tua ciang ina hi US gam a i theihsa mah bang ina, sum lom i ngahna pen i tax return le hi stimulus check khawng ai ciang a maw. Tua ai ciang ina, mipi ten zong lunggulh ina, zong pass ding in zong a ki-um mawh tek in ai zong ina, ina ka cih dan mah majority, Republican le Democrat te senator te hoih tak ina thu kikup thei a, vote thei na ding tua thungetna zong mipi ten hel ciat leng, ci kei i mate hi, COVID-19 tawh kisai le i stimulus package update pen tua zah ci ni mate, tua zah in ah khupbawl ni in, tua ciangin ah den a i moderator pu cih mah bangin ah i election vai update le current update ing ci in ah, election vai pen i theihsa mah bangin ah a man hi ta maw, a man siang hi ta zong kici thei maw, zong man siang ta maw. In man siang ta in ah amah i theihsa mah bang a January kha ni 6 ni a a mo joint session, Congress joint session, a mo state teng i mate electoral vote certification a bawl zawh ciang a tua pen a nunung pen ahi ve maw, a nunung pen a tuipi uh ciang a i Pu Biden le i Vice President nu pen a mo President le Vice President elect a Taiwan a a kikipsak ta hi cih tua hong gen nuam ing. Tua ciangin ah tua dan a kipsak uh ciangin ah mo December, sorry, December 14 ni pen state certification, tua ciang hi December ni 6 ni, January kha ni 6 ni pen hi lai ah i Congress ten ah mo certification a bawl zawh ciangin ah January kha 20 ni pen kam bangci a kiciamna maw, kiciamna tua nei ding in ah, tua hun sung tua kikal mate bangmah thu a piang lo a, a buai lo ding in ah thungetna hel ciat leng mate i gam zong bangmah i ta le nunga i theihsa mah bangin ah ni 6 ni zong maw, i kibuai in ah hi i Capitol Building sung bang pawlkhat na kibulh uh in ah, tua ciang mi li bang si cih zong kiza in ah tuate i muh ciangin ah a kawm a ciat zong kilungnuam lo maw, bang hiam cih leh Capitol Building cih mawk pen US te i a thupi mahmah mun hi in ah, tua bang a lut cih mawk pen. Tua ciang tuni a video bang ka et tak ciangin ah a police te na leng in ah lut khon bang ci a hi gate khong pen honsak mawk cih bang te pawl in ah a police te zong tampi tak a mo tua vai tawh kisai in ah tampi tak bang ci a zong thanemna nei ai tam thei lo mate in, a police chief pa bang pen, DC police chief pa bang bel pai khia cih dan hi in ah, ahi zongin ah tun zong zani maw, zani in ah i White House press secretary nu in ah Pu Trump in zong Taiwan a gen khia ta in ah, ama genna tawh kituak kizui in ah i Pu Trump in zong ana luai at ding maw, ana luai at ding power transition pen nuam takin ah a bawl theihna ding a mo zong thukim khin ta i ciangin ah tua pen pai toto ding hi ci in ah i White House press secretary nu in ah tua dan gen in, tua ciang White House press secretary nu in pen bel a genna pen i lungphona cih pen mate i First Amendment in ah, Constitution First Amendment in ah bang ci peacefully demonstration pen First Amendment in ah bang ci a khunpiu hi napi in ah hi dan a, a cian ni tawh hi pen mate tua pen khunpiu lo hi a ci nuam hi maw. Tua hi manin ah i gongtatna cihte a gilona hong suak in ah tua pen deihtak in ah ka condemn hi mate, ka nial lo hi ci in ah zani zong lam pulak khia maw. In pulak khia in ah tua ciangin ah tun FBI ten zong tua a buluhte kua teng hiam ci a mo kan maw. Kan khia in ah pawlkhat zong kan khia, pawlkhat zong man uh in ah, tua nanung pen bang bel Fox News te bangin bel a Pu Trump supporter bek hi lo in ah i BLM i mivomte khat zong a mo lak khia ven maw cih dan in pawlkhat in bel hi pen bel a Pu Trump supporter te bek hi lo ding hi. A dangte zong bang ci bang ngaihsutna ta lu hiam om kha ding hi cih khong zong Twitter zong khat in gelh in maw, lim tawh bang tawh cih dan hi in ah, ahi zongin ah hihte bel ei i bang ci a tel zawh lo hi in cin, in FBI le thuneite na mo kan khia in cin, bangmah i tel i gam a ding bangmah buaina om lo ding tua thungetna helsak ciat leng. Tua ciangin ah i House Democrat ten zong tuni bang new kai ciangin ah i Pu Trump pen a mo impeachment bawl kik ding ci in ah tua nana hanciam kei uh in ah mo 2019 December 18 ni a mo khatvei a bawl uh sau in ah bang ci a president pan a hemkhia ding a ci uh pen maw, tua pen Senate lamte in ah a mo lungkim lo ahih ciang a maw, tua pen awng min lo ci ni a, tun pen khatvei kipan leuleu in ah i Pi Nancy kut a yang kipan in ah tun Monday ni ciangin ah Pu Trump hepkhiat nading impeachment bawl ding pen bang thukhun bawl sawm uh in ah tua pen thusunna bawl sawm uh in tua a bawl sawm uh tak ciangin ah, i Republican Minority Leader i Kevin McCarthy bangin hih pen pai dan man lo hi mate. In tua ciang hih in pen i gam pen bang ci divide sak zaw ding maw, hong khen sak zaw ding. Tua ciangin ah i Lindsey Graham bang bel, Senator Lindsey Graham bangin bang gen tak ciangin ah i Pu Trump in ah, amah i tokhum maw, President ding pen ni 12 sung bek nei lai ahih ciang tua power transfer ding pen nuamtakin ah tua huh zaw leng hi lo ding hiam, bangmah hi ta leh hih pen kisam lo hi a ci maw, hih impeachment bawl a kibuaisak ding pen bang ci a kisam lo hi a ci hi. Tua ahih manin ah tua news pen tua zong om maw, tua ahih ciangah bah tua thu bang teng piang lai ding hiam, kithei lo maw, kithei lo in ah, tua zong pen bel thungetna hel cial leng tua tuni pan 20 ni kikal maw, bangmah thu piang lo nading in, tua ciangin ah bangmah zong bel piang tuan kei in zong um lel ing maw. Bang ci a Pasian in hong kem lel in tua US gam in ahi zongin ah thungetna bangmah piang lo nading hel ciat ni in ah. In tua ciang i election vai khup bawl leng in ah, January kha ni 6 ni certification a bawl zawh ciangin ah i Pu Biden le i Pi Harris pen amau President le Vice President dingin ah 20 ni ciang kamciamna kibawl ding cih, tua a tom in ah mate, bangmah thu a pian kei leh tua pen piang ding hi cih mate, tua a tom in ah mate report na khat hong nei nuam ing ei, lungdam ei, Chairman Pu, thim khat sau pian in ah, lungdam ei. Zong lo pei Pu Thomas. Tulaitak TV hong leng ahi zong social media en le hang, US presidential election thu nakpi takin kigen in koi zaw sang sim zaw ding hiam, koi zaw sang ngai zaw ding hiam cih telhak mahmah ahih manin nang thu ahi bangin ah, ci-in a piang bangbangin ah hong update na hih ciang kei bangin tua a ngak hithiat hi nong ing. Ni theihsa mah bangin tuhunte media hat mahmah ta ahih manin, media te i a gup zawk lamlam pen mah in ah hatsak kei, ahih kei leh tua khat bek mah va zui kha in, va sim kha in, ahih kei leh va ngai kha hi leng ei zong a lang khat kilang lek thei kei ding dan hi. Hih ci banga a lang a lang a khinkhai theih pen thupi sa mahmah ing. Tua US presidential election pen US gam sung ahih kei leh leitung bup a media bek hi kei in Zomi sungah zong i lamet, ahih kei leh kei mimal i ummawh sangin kilunglut pha mahmah sa ing. A diakin US gam sungah Zomite sang Kawlgam sungah om i mipite bangin nak lunghihmawh le nak lunglut peuhmah uh in, lam khat pan media han man zong hi sam in cin, ahih kei leh i ngaihsutna le i theihna in leitung banta zong hi sam in cin, a khantohna khat in bel ngaihsun bilbel ing. Ahi zongin US presidential election peuhmah, ahih kei leh hih presidency peuhmah pen thu le la a thuk mahmah a nungtawngah ci mai ning, ei theih ban loh media te i gen khak loh le gen nop loh ahi zongin thu tampi tak om ahih manin, a kigen khak media khat pan ei zak khat peuh tawh sipi ngam liangin mah tawh gum lo liangin ah i extreme i langlek luat loh nadingin ah kei bangin a kuamah peuh hanthawn nuam zaw ing. En den ciang Dr. Do Khup in hih tawh kisai in ah ama muhna le ama bangci dih ama sandan hong gen hen la, tua khit ciang Pu Suanpi in zong ama muhdan le ama sandan hong gen hen la, tua mah in den in Pu Thomas in COVID-19 thu hong update in ah ko omna Tulsa bangah zong khanci takin a khang lai mah hi veve maw. Kumpi thuneite mahmah in zong bangbang hileh na vak sung na vak tohna uah muktuam thuah hamtang un, kihal hamtang un, kihal nadingte ah i midang tawh na kikholhkhakna om peuhmah kihal hamtang un cih pen tuni dong mah a zawnzawn a khokho a tangko lai hi. En tua khit ciang ei mi sungah bel nungta Pasian in thupha hong pia in leivui pan hong lamto i cih mah bang i upna zong sangin lian mahmah deuh, thupha ngah menam hi pha deuh i ding hiam ah, nungsung teng mun nih mun thum ah bangci dih hiang kawm in ah ka vak ah leh i mipi sapite bel i COVID-19 a om nawn lo bangin ah muktuam thuah ding nangawn zong a phawk nawn khol lo zong kitam pian ta. Ciahmui le cihtakin ka kidot uh te bel a tamzaw in ngah khin hi ciang a, hih natna lian pen tua ci zah in ah kilungkham ngaihsut nawn lo ci pawlkhat in a hoih lamin a gen ciang, nungta Pasian mah in zong amah zato mangpipa ahih manin ei i kidal zawh le zato pana hong kep zawh sangin i upna tawh kalsuan lehang, hih khua om pawlpi lian, Zomi pawlpi lian pen khat a pa, senior pastor pa bangin i nisim nuntakna ahih manin upna tawh kalsuan dingin zo ni in, hih natna pen cihtak lo hi cih hi kei in, ei zato mangpipa tawh a kithuah i hih manin ah a kikihta lo hi kei in, kido zo ding hi cih lametna tawh kikalsuan hi hong ci bilbel in, a lam khat panin ah thapiakna in a hoih mahmah in ngaihsun ing. Tua khit ciang, a ngahsa a khangham khat le nih le khangno khat le nih tawh ka kidot, interview dana ka kidot ciang, kei mimal muhna hi ei tua maw, tua banga ka dot ciang, a tamzaw in pen hi pen, a dawng play hi keng in maw, a neu sek hi keng in ah, tua hangin ah hong kidop lohna in nei het kei un la, tokuei i cih mah tawh flu sangin tawm khat a suksia zaw bek hi khatna, nihna kilawh baih lua mahmah ahih mana a kuamah peuh in a kilip khap hi cih maw. A thumna ah a tamzaw an kam lim lo ahih manin i tha bei in tua hang hi, tua teng om kei la, a sikdo zaw deuh, a thahat a ngalhatte a ding bangin bel hi natun natna mah tawh kibangin a hun la a ei le ei kikhoih theih thu hi zaw. Zato ah i kipuak sang bangin ah, zato ah kipuak lehang hih pen pandemic ai kei leh, pulnatna kiciamteh ahih manin siavuan siamahte mahmah in zong, pulnatna nei mah in hong ciamteh uh in ah hong khoi ding pen haksa mahmah. Pen a PPE cih mah hong bulh kul, i kisapna khat a nengno khat nangawn pen hong van thei lo, hong van zo nawn lo ahih manin ci-in ngaihsutna tuamtuam hong piak takteh, pen kei bangin a beisa, pawlkhat in ah a gen theih mah tawh hih pen hoax ai kei leh conspiracy ai kei leh a taktak hi lo e cih a um pah ka hi lian lo hang. Nungta Pasian muanna tawh, aw, hih pen tua ci zah lipkhap ding le patau ding hi kei zongin kidop lo ding bel hi kei mah tawh. En gen en New York bang ci phadiak ni in ah tungah i muh, a siluang bang kiciang kei in a koih nading na om lo cih pen i muh phadiak pen New York bang hi phadeuh in. A pawlkhat in a gen ciangin ah, ahihna ciang ding khat a om khat pen tua takah hong a sihsan, hong nusiatsan a tamzaw pen khangham le putek pitek vive hi in. Tuate pen a pandemic hang ai kei leh COVID-19 hang lian bek hi zenzen kei in kikhoi lo. Gilkial dangtakin om ciang limtaka kikhoi lo, kuamah tawh kimu thei lo ahih manin a puksia si zong hi mai ding hi ci nangawn dongin ah ngaihsutna khawng zong om in, ahi zongin tunin tua ahih ciangin ah, zangkhai ngaihsut ni a ci hi peuhmah keng in, kidawm mahmah ni in, ahi zongin tua ci zah in patau ding hi sam lo hi ci tua kei bangin a thakin, ka ngaihsutna khat hong om. Tua khit ciang a denin, Pu Thomas hong gen mah tawh Tuithang khua bang ki lockdown, Tedim a bel zong natna nei pen a 20 kim bang hi, zato lum lai pen a tampi tak a om, natna ngah pen bel a gana na om ta ci ahih manin ah, inn lam a om, i nu le pa kipan mah tawh i kuamah peuh pen vaikhak tangtang ni. A diakin galkai Zomite na kidawm un maw mah ci tangtang ding hi hang. Hih hong en kha kuamah peuh in zong vaksuk vakto nading a kisam mahmah ahi kei a leh vak lo hamtang zaw ding, kidop zawh thu zong hi ahih manin ah, cin zan diakin social media khawng ah hong suak pen gamah bang ahi a, hih pandemic natna a ngahnate, COVID-19 a ngahnate a dam nading om lo ahih manin amau i a kine kibawlna pen zing le nitakin ah tuikhu a sa mahmah, puan tawh kikhu in dik uh hi cih khawng pawlkhat bangin a um zong, Kawlgam ah zong a zang om, Sen gam ah zong kinak zat mahmah ci-in, tuate khawng zong cidam nading ahih nak leh pil misiamte in ngaihsun theite in khuanu khuapate in, kim a pam tha pia in ah, kihilh bawl ni ci tua khat mah tawh, tua khit ciang ko thosa bel tu lian laitak, hih natna hangin natna a ngah ci ne mai ni in mah tawh, a omte a van phadiak tanu tapa ci mai na kipiakhia khua le tui a tangzang thum le li om in tuate bangin a gen ciang bangbang hi leh, inn ah kikhoi zaw dingin ah, cidam thahat nadingin mah tawh, kuamah tawh kimu lo ding, kikhoi dingin an limtak an hoih ne ding, gentehna in ah vitamin phadiakte tu lian laitak Zomi sungah minthang bel Hi maw him a cih bang mata, ne tangtang ding, ai ke le nget tang hi ne tangtang ding ci ina. Kei bangin kua experience ka dotna om het kei ina. Hih thu a thei kha i om a le zong i kim i pam kihilh ni in, sip do ding mah zong a thupi ai ciang mata. Tua khat a kihanthawn in. Tua lo dena Zomi Innkuan USA pan vaihawmna hi ta le Zomi Nam Ni tawh kisai bial kha hi sungah hong dong khat om ina, a kilaih hiam cin, kilaih lo hi, hih pen 2010 a kipan a kizang suaksuak hi. US gam a om Zomite le leitung bup Zomi Innkuan kipawlna nuai a kipawlkhawm Zomi Innkuan kipawlna ten a kizang hi ci tua hong gen beh nuam in. Tua khit ciang lai lam tawh kisai ina, Tulsa tua ciang bek tung pan maw ci private message ina hong kidong zong om ina, US gam sungah Zolai vai tawh kisai ina, ei sang a, US gam sungah a madawk phadiak Oregon ci ni ina, Oregon a mipi Portland a i mipite maw, tuate ina amau i state sungah Zolai pen high school a language kha sim thei dingin recognition a ngah zawh uh kum tam sim ta ci ni. Tua khat, tua khit ciang Tulsa a zong school district a tuamtuam hong hi ina, Tulsa school district lian bangah lai sin theih ding lian ina, ei lam pan ina dena ka gen mipil misiamte in lai sin theih ding laibu khat uniform standardized Zolai khat hong bawl zo nai lo ahih manin, a kipia zo nai lo suak in tua banah tua khan step khat mata ya hong dawng pha keng ning ina, gamdang mite hi ta le Zopau a thei lote in Zolai sin theih nading laibu ngiat mata, Zopau a theite Zolai sin nading bel haksa lo in, Zopau a thei lote a dingin sin theih nading cih kician a kinei nai lo, a kipia nai lo bek in Tulsa om Tulsa Public School bangin hih Zolai pen amau Zomi language hong cihsak ina, Spanish bang Spanish language ci ziau in ci bang dan. Tua khat pen language khat in hong ciaptehsak khin bek tham lo in, nung deuh mahmah in zong a kum thumna in mata amau i kammal zang leng biliteracy mata, Mangpau le hih Zolai na theih a le award a tuam khat ngah ding. Ahi zongin tua award ngah theih nadingin Manglai test hong bawl ding uh, Zolai test hong bawl ding cin. Nikum sawn ina Zolai test a bawl dan ding, Zolai thei maw thei lo cih simna hi loin test bawlna cih khat, pawlkhat ken, a tam hi kei in, laimai khat le nih ka na huh om in, tua ciang pen bel kingah khin ta hi. Hih dinmunte siksan ina maban kikalsuan ding hi ci tua hong gen beh pak nuam ing in. Kha le, lungdam ei, i zak nop mahmah, tun news report lam hi nawn lo maw. US politics ci ni ina, US presidential election tawh kisai view tuamtuam, analysis, opinion ci ni ina, Dr. Do Khup in hong pan hen la, tua khit ciang Pu Suanpi ina hong zop nading ina amau gel a kizom ina, hong kithawi dih uh hen o, Dr. Do Khup nang hun hong zang dih o le. Lungdam ei le, moderator pu, kum thak zaw zong hun pha ngah kik manin a lungdam hang. In, Pu Leng Tong Pau nong nutsiat zong mahmah hang. Tua hi na, tutung pen moderator pu na gen ciang ina conservative lam ci-in, i theih teksan dan ina conservative, liberal cih ideology muh dan zong a kibang om hangin a kibang lo zong om. Tua khit ciang ina hih bang ina label i tat ciang zong a huampi a khat hi hang, a nengneng zong tampi tak na om ci mai leng, conservative ahi le zong social conservative ci ina biakna lam a liamliang a liakliak kina, nau phiat deih lo, nu le nu, pa le pa kiten ding deih lo ci, same sex marriage deih lo ci, ai kei le naugek si te panin a la in a tua stem cell research khawng a deih lo cih khawng pen social conservative lam in. Tua hi ciang a fiscal conservative cih ciangin a minimum government influence cih in a kumpi a let ding deih lo. Ci mai leng kumpi thuneihna a tawm theithei. Tua hi ciangin a tax zong, a khuan lam zong a tawm theithei cih le tua hi ciangin a less regulation cih in a khaktanna mate vai tuamtuam, sikan a zong a rule khat peuhpeuh mate tua limlim kumpi lam pan khaktanna tawm theithei, suahtakna piak theithei cih a deih pen fiscal conservative cih bangin a en leng tua zom ciang pawlkhat le zong a neng a hi le, gete bang Rand Paul bang ahi le a pa zong Ron Paul hi in a, US khawng a tung bai le US politics a zui Zaw sawt piante bang le Ron Paul hin a pa hin Republican pan la hi tak lo dan khat hin ahi zong Republican lam mah tawh kipawl ci tun Rand Paul zong a tuam khat zong hi leuleu ci dan a Libertarian pawlkhatte ahi le pen mimal i suahtakna pen thupisak deuh in ngal khawng zong deih lo tua khit ciangin ina kanza a kipan le a tuamtuam zong khak khol lo ding cih dan liberty tawh kisai aw khat liam in a zong a langkhat leuleu zong a right le left zong na om cih dan ina a vuampi a i et ciangin a conservative zong a tuamtuam om hi. Tua hi na hi January ni 10, 2020 kum khat bang a pha suak ta in Gallup poll a a gen ciang a US a hi ideology lam tawh kisai pen za 37% bang conservative ina amau le amau kiciamteh hi ci. 24% bang pen liberal ina kiciamteh ina 35% ahi le moderate ina kiciamteh hi ci. Conservative ci ciang ina bang cia bul na a omsa pen bul kep kip zaw deuh ci mai le conserve zaw deuh dan ina liberal hi na pawlkhatte ina tuhun mai le progressive bang deih zaw ta in a hun zui a kikhel a mate tua kilaih thei dan. Moderate ci ciang pen bel a laihawl lamah om deuhte ci dan suak hi. Tua hi na tutung pen election vai a gen ding dan i hi ciang ina i et ciang ina US pen kete bang Kawlgam bang ahi le en sing tak taipuai cih khawng zong thei ding ina tua mun pan zong Kachin le Chin ngalkapte pawl khawng zong ang kitaihna hang ina khat le khat zong dudong mah ina khangthakte hun pan zong ka ziante na ei mite pen tua hong it zo taktak lo vua ci zong kiom thei ci dan mah US zong pen bang ci dia civil war a gam sungah ngal maw Kawlgam bang bel civil war gam sungah kidona bel kum 60 bang a phata dan suak in US bang ahi le civil war pen 1861 panin a 1865 kum li sung bang hi na mi teng guk le 20,000 bang a si hi mawk in US pen tawng lam le miauh lam maw south le north cia a kikhen hi a Kentucky nuaisiah pen south hi na a tung lam pen north hi na a Mangpau zong pen accent nei deuh mate kilamdang deuh ci dan hi na vai om a biakna lam bang ahi le zong Southern Baptist cina om mate tu dong mah SBC cin Southern Baptist Convention cin Northern Baptist Convention ci om in amau laitan American Baptist Churches cina tuna Kawlgam MBC bang le hi North lamte tawh kipawl zaw dan suak in tua dan mah amau zong ana kikhen mah hi a tua hun lai pen in ina Kentucky mah a suak ahi Abraham Lincoln le a suahna tai za khawng pek a kihal ahi Jefferson Davis ci amau nam nih na om ina tua Confederate i ci ciang ina state te i thuneihna a bul a kip a liansak zaw deuh a ut uh le zong hi gam kipawlna panin a taikhuan nei cia a deih mate Confederate le federalism ci ina tu laitaka US a kizang federal lam a pen a makai a president pen Abraham Lincoln hi a khat pen Jefferson Davis hi a ina tua Civil War sung bang ahi le General Grant bang ahi le hi Federal Army te a makai hi a General Lee bang ahi le pen hi Southern lamte mate Confederate Army a khi hi a tua kinak do mahmah dan suak hi. Tua hi na tua i meima le tua khit ciang ina mivomte sala neihna pen tua meima pen tu dong pen bang cia damsiang nai lo ci pen ki en thei hi. Tu dong mahmah in ina zong hi South lama a om kha Zomite bang ahi le a diakdiak a taw lamte bang maw Nashville khawng Louisville khawng ahi le zong khuapi lian pian hi na tawmcik a rural lamte bang a pai leng pickup truck nung khawng a Confederate lan khawng hi kei na tuamtuam dan in amau i tua hihna mah tua hun a a thu dan a Confederate ten a gal lel dan ahi mana tu dong mah amau ina nasa da lai lai mana nung in zong Capitol khawng zong tua dan ina a va lu a va phut ciang a Confederate lan mah va tawi cih dan ina tu dong mah pen a lungsim a om hi. Ahi zong ina mivomte tawh sarvai tawh buaina khawng tawh i le mi pawlkhat i a muhdah hana tawh tua teng a lana kipan le tua Confederate Army teng pen museum khawng mate piahtaih khawng kikoih zaw pian ta tuna ngalkap sakan khawng pen tua Generally sakan cih khawng tuamtuam, Yangon galkap buhte min a kivawh teng bang pen laih ding cih khawng pen tua i COVID stimulus sungah zong Congress in approve cih dan in kei telna dan in tua dong ahi in, tua tengah kipan zong pen Southern lamte in zong a na aw khat lo in, tua pen Southern lamte pen kumpi a neu, i thuneihna neu a, mimal i suahtakna a deih dan in, tua bang thau khawng bang zong va tawi zaw deuh, va hong zaw deuh cih dan in, tua teng pen conservative zong hong tam zaw deuh a, conservative lak pan zong pawlkhat pen biakna lam hang om ding a, pawlkhat pen fiscal conservative om, pawlkhat pen hih mikangte i hihna a liansak zaw deuhte hong om ding cih dan in a tuamtuam in hong khen ding hi. Tua in US ah sawt a om piante hin le hih US politics a zuite ni a ciang in, tunai a le a beisa hun kum 10 kim bang 20 khawng bang pen kilamdang pian ta maw. In kei bang kum 20 bang suakta in US ka tun zaw. Tua hi, i ciang in, tuma kum 10 kim 15 khawng bang ahi le Supreme Court Justice bang a confirm uh ciang pen, Senate te bang 100 bang ahi le 90 cih dan, 95 cih dan a confirm in. Tun ciang ama party tek lianlian a kihih cih dan in, bipartisan support tawm in, partisan mete amau i party lian bek len in kithupisak hun in, US pen a kidivide mete a kikhen mahmah hun ci in, kigen thei dan ding in ngaihsun ing. Tua dan hi in, tulaitak dinmun mah i et ciang in US pen state 50 hi in, amau i kiphuaisi pawngna tomno in a gen ziau le. Tua mun ah, Republican amau i state ciangah zong amau i ki-ukna state i thuneihna nuam in tua mun ah a thunei pen pen governor hi in, governor pen Republican 27 le Democrat te 23 hi in, December, a beisa December dong maw. Tutungah election pan in hong kilaih om level thu khat. Cih dan in amau zong amau mun ah Congress state i Congress dan ci mai le Assembly khawng na nei cih dan hi. Ahi zong tua teng pen federal mun ah hong pai in tua federal government i cih suak hi tua election pen. Tua in tua mun ah three branch in hiang thum nei in amau i mun tek pan in thuneihna om in, a tisen gen kei ni in, tua mun ah a thupi pen ci mai leng presidential in kum 4 a khat vei dan suak hi. Tua in a beisa tu nai a, a nungta laite bang i gen ciang in Jimmy Carter bang ahi le pen Democrat hi in term khat sem a kik ciang ngah lo. Tua khit ciang in Ronald Reagan Republican hi in term nih ngah. Tua khit ciang in Ronald Reagan hun lai a Vice President a sem ahi George H.W. Bush maw. Tua in term khat sem. Tua in Republican term thum kizom. Tua khit ciang in Bill Clinton in term nih ngah Democrat. Tua in Bill Clinton khit ciang in George W. Bush in, George H.W. Bush i tapa in term nih hi in kum 8 sung sem. Tua khit ciang in Obama Democrat hi in term nih. Tua khit ciang in Trump mate, President Trump in tun term khat in a term kik pen zo lo ci thei dan in tun pen Obama hun lai Vice President ahi Joe Biden in a term masa kipan ding ci dan in. Tua dan a i et ciang in term thum pen a ngah ding haksa mahmah. Term ci dan a term nih, term khat zong a ngah om ci dan a kikhen diamdiam dan suak hi presidential pen. Tua in kum 4 a term khat ta suak. Congress leuleu ahi le, a that thet lotdaw le au lotdaw om in, ahi zong amau i a term pen kum 2 term bek maw. Kum 2 ciang in a section khat a hun kilaih ta cil ma, hun khat pen kum 2 ta dan hi in, au lotdaw House of Representative te pen kum 2 ta vek peuh kitel ngai. Ahi zong in Senate te le seh thum sua seh khat a huampi in kitel zel in, tua mun ah a tam zawzaw te in, tua mun ah House ahi zong in Senate a len dan suak in kum 2 ciang in kuan len ding ci dan in tu laitak dinmun ahi le pen Democrat te in House a pen 10 val khawng deuh a tam zaw in, tua pen kum 50 bang a tawm pen dan hi hiam aw in nak zawh khol lo maw. A zawhna tawm mahmah. Tua dan in Senate zong pen 50 le 50 tuak hi in, tua mun ah pen i theihsa dan Vice President in Senate President ahihna tawh vote pawlkhat pen break thei. Tua in Pu Thomas i gen dan mah Senate leuleu ahi le nuclear option ci in a majority lian tawh a vote thei gen, gen te bang just confirm ding khawng pen 51 vote pen senpi tua zang. Ahi zong pawlkhat leuleu pen 60 vote rule cih khawng zong na nei in, thu pawlkhat pen. Kete bang in Filibuster na dih bang le senator 60 in a thau khan kei le kinialnial dih na hun bei dih na tua tawh a bill khong pen pass ding haksa cih dan khong na om thei in a. Ci-in leuleu pen vai tam pian veve maw, 50 50 ahi hang tua khat om. Tua hi in a, tua hi ciangin a Supreme Court leuleu pen a party a pen amau ding lo in a, a president te i vote zel dan in a, conservative judge le liberal judge cih dan a kigen dan in a, a Supreme Justice pen Republican i nominate hi in, ahi zong amah pen a moderate dan a kingaihsun dan in a maw. Tua hun lai zong pen a Senate pen kei theihna ciang a Democrat te hun lai hi in a, tua hang dih mah zong amah a conservative lolo khat a khat dan in a ngaihsun ing. Tua hi in a, tua in a John Robert pen a moderate dan suak hi in a, tua hi tua in a, a conservative ding, conservative mahmah pen leuleu pen a mivompa bel conservative pen dan ahi ve maw, Clarence Thomas a cih pen mivompa pen a in a, Mangkang zi nei mah in a pa pen. Tua khit ciangin a Samuel Alito cihte, mate Neil Gorsuch cihte, tua le tunai a President Trump i nominate thumte cih dan khawng in, tua khit ciangin a liberal dan i cih ding a thum om cih dan in conservative ten a tam zaw dan suak, zaw dan suak maw. Tua khit ciang Congress pen tutung pen hong kitaih mahmah ci mai leng, a beisa kum tampi tak a zong hi bang om ngei khol lo in a, bang ci diam. Obama hun lai bang hi leh super majority ci in a, 59 bang hiam aw, 60 pial dek tampi tak ngah mawk in a, hi Obamacare cih khawng bang a pass zo dan maw. Tua dan in. Ahi zong tutung pen 50 le 50 om khatna. Tua khit ciang leuleu ding a i cih dan a US pen hi cih nam thum om dan mah a, conservative mahmahte pen 37% khawng in, 24 pen a liberal cih dan, a lai a moderate te in a, a Republican ahih kei leh Democrat te pen a makai zel suak ahi ve. House Speaker ding khawng pen a, amau a gen ciang establish in a, Republican establish ahih kei leh Democrat lamte bang ahi leh maw, amau kum tampi tak a semte a lai hawl a moderate te len zel in. Ahi zong a primary leuleu ciang pen a conservative te i support lo ngah khol lo ahi ciang ki conservative sak mahmah in. Ahi zongin a hong let leuleu ciang pen a moderate dan mah in amau teng mah zo leuleu cih dan khawng in maw. Kete bang a President Trump bang hi leh pen a conservative lo khol lo dia ngaihsun in zong amah zong ahi ngei lo ci mai leh. A diakdiak a hi biakna lamte i social conservative te pen i agenda hong support mahmah bilbel dan suak in a lamet lopi a ci mai leng maw. Tua ahih kei leh Ted Cruz bang pen conservative te a deih zawk hi in a, tua in zong ngah zo lo cih dan in. Tua khit ciang tutu bang in a i et leuleu ciang Bernie Sanders bang ahih leh a liberal lam mahmah hi in a, hong lem zo sam lo in, Joe Biden pen a moderate ding dan in a, a tamzaw in a i theih leh Joe Biden cihte mah nge, Republican pan a John McCain cihte, Lindsey Graham cihte, tua khit ciangin a Joe Lieberman mate, Joe la Al Gore lai a Vice President a nominate cih teng pen amau a moderate dan hi in a, pawlkhat ten zong Maverick ci in a, a independent vai khat peuhpeuh ahih leh amau i tum tak khat ah ahi a party zong en khin lo a om teng dan in, tua mun ah zong Joe Biden zong tua dan mah ngaihsun in, John McCain bang lawm hi in, gelte bang Lindsey Graham bang pen ka old friend hi in a, tua ka election zawh pen hong awk khan lo pa pen ka lungkim lo hi a ci in a, Joe Biden in a, ahi zong tu hun ciang in a amau pen hong pom kik a, tua khit ciang Mitch McConnell cih khawng zong pen amau Republican establish ci in a, conservative pawl in a pen ana muhdah mahmah zel uh maw, a thu dan dan uh om tua pawlkhat om. Tua khit ciang leuleu in a Republican state pan a Democrat senator hi Joe Manchin bang West Virginia pan bang ahih leh a moderate hong hi leuleu in amah pen tu laitak pen a powerful pen hong hi kha ding hi cih khawng news ten a ta ci mai leng maw. Amah bang pen hi court phek ding, justice kua panin a 11 ahih kei leh 15 behlap ding bang leh kei pen zui kei ning ci khin pah mah lam ahi maw. Democrat senator hi a, ken deih keng ci a gen khin tun zong. Ci dan in a moderate zong na om veve. Republican te lam pan zong pawlkhat na om veve. Mete a meng khawng a Susan Collins cih khawng maw, tua khit ciang Alaska Lisa Murkowski cih khawng a tuamtuam om. Tua khit ciang a Pu Trump zong a deih khol het lo ci mai leng Mitt Romney khawng zong na om ci dan in. Tua dan mah a kikal a kai gawi nuam pawlkhat zong na om veve in tua pen a zo khin dan om lo in. Ahi zong US politics leuleu gentehna bangin a tutung Democrat lamte bang ahih leh Bernie Sanders in ang zawh lo cianga pen lem khin lo. Tutu zong Bernie Sanders khawng in a Labor Secretary ding khawng kilamen ut, a utna zong gen, ci mai leng, hem gen. Tua khit ciang in a Liberal khat mah ahi Elizabeth Warren bang pen zong Finance Secretary ding ci khawng ut cin. Ahi zong Joe Biden in tuate na bawh nawk khat khol lo in amah i a moderate te mah na hih zaw pian cih dan in ang lungkim khol lo. Kete ta bang LOC, AOC i cih mate. Ocasio-Cortez i cih the squad te a makaipa bang hi le hi ko veng deuh maw, tua mun a kitel hi. Tua bang ahi le pen tutung pen Congress aw khat kik ding zong ka tha dah cih khawng interview kik ahi zong tun bel ong kah kik lut kik maw. Cih dan a aman zong pen amau i Democrat hung lam panin a upmawh zal dam in amau hi bang ci dia, defund police cih khawng a deih lam pawl hin tua teng hanga ei House lam teng pen bang ci dia thanem hiang, tampi tak ngah beh lo hiang ci a kimawhsak cia na lungkim het lo cih dan in tun zong mun pen tua ya ta na ngah khol lo. Cih dan khawng ahi cianga tua pen bang ci dia amau lam pan in a, tua dan zong na om. Republican lam ta zong tua dan a na om in a, ahi zong tua Nancy Pelosi bang ahi le amau House Speaker hi in a, amah pen a ngah kik khol lo ding a zong pawlkhat ten a zo tam cih dan. Ahi zong a Liberal hung lamte, AOC lamte pawl in a hong sawhpi ci mai leng zong hong zo lo in a Speaker zong ngah kik pah. Ahi zong in a Conservative lamte leuleu pen, Bill Driscoll te pawl leuleu pen zong in a election vai pen hong ngaw khat leuleu hangin ahi zong Mitch McConnell te pawl, Lindsey Graham te pawl, mate established pawl in a, a moderate pawl in a hong support lo in a, tua pen hong kuai ci mai leng kuai in a, ahi zong Democrat lamte pen kuai lo in a hong kipawl zaw in a zo dan suak in, tutung pen moderate te a zo dan in a suak in a, ahi zong in a Republican lamte pen amau kisakhat zo lo dan suak in a, pawlkhat pen Trump a muh dan ahi le pen val kai ta, hi ciang pen a bang ci dia red light hi ta ci a mu zong om. Ahi zong pawlkhat leuleu Conservative lam leuleu ten a muhna dan le pen bang ci dia court te khawng in a zong hoih taka thu zong hong ngaihsak lo. Mate Supreme Court bang ahi le hearing ding zong hong hawh khat lo, hong ignore ci mai leng. Ahi pen amau zong mawh pua nuam lo ci mai leng, tavuan zong la nuam lo a om. Tua khit ciang in a court ten zong evidence ding pen bang evidence nei no hiam cih dan, evidence kician la theih nading in a mi i tetti ciang le a huampi bek hi in, ahi zong tua pen a ballot te audit khuan om kei leuleu le tua pen hong lem lo. A kipeisa teng mah pei kik hang zong kilamdang lo cih dan in signature audit ding leuleu zong hong lem lo leuleu cia tua pen court in a amau i standard a procedure zui dan bek a hi in a evidence la hun ding zong a hun tawm zui tawh pen hong lem lo. Ahi zong in a a huampi in a i et ciang in a gamdang i election interference mate tua pen om lo, ahi zong in a a mun taktak in a buaina tuamtuam a nengneng om in a, ahi zong tua pen laih zo sen ding in a hi lo hi ci a, US Justice Department te i muhna hi. Tua teng khempeuh la kan sam lo cih dan a ngom ciang in a, Republican lamte in a, 70 pan 80% bang in a i pen election fair lo cih le Democrat lamte zong 10% khawng cih dan in mi tampi tak i lungnop lohna kawmkal tawh election om. Ahi zong na hih bang a zong la a langkhatte in a Joe Biden lamte a lel hi leuleu le zong amau lam pan zong hih bang ahi ding hong hi leuleu. Te bang Elizabeth Warren bang ahi le hih sawbua, Dominion sawbua bang le tuma kum nih lai khawng zong amah Senate khawng zong a mawhsak pen dan suak in, tutung leuleu amau lam ciang pau vet lo, amau a zo dan suak zaw hi cia cih dan hi. A beisa hun a i et ciang in a hih a me piak dan mah a diakdiak in a mivomte bang le ID nei lo khawng tam in, ID piah taktak lo, hoih taka hi lo a ballot maw. Tua khit ciang tutung zong pen gen le gen kei ta le state pawlkhat in a, mail in ballot pen tampi tak pen khak gawp in, tua khit ciang zong tua dan nengneng tawh hong kitheh thang gawp maw te. Tua dan in a hih pen election dan zong pen mailam ah pen hong puahphat ding in a, thupi ding in a ngaihsun ing. Tua hi in a hih pen tutung bek hong pai lo in a kum tampi tak pan zong bang ci a puahhuai mahmah, hoih takin a sithuai mahmah dan suak in a, tua teng kawmkal hei ci buai in a tua pen bang ci dia i et ciang in a, lungkhamhuai veve dinmun suak. Gete bang tu laitak Twitter te bang President Trump i a khawng khak bang hiam cih leh January 17 ni ciang in a armed protest te in a amau i a hih ding uh pen tua dan a circulate mate hawm kawikawi hi cih mun hang hi ci-in ah tu mah in ah news pan sim ing. Ci dan in, khawng arm protest khawng om in ah vai tuamtuam om le zong hong lem het lo ding a, US pen zong pen tu laitak a pen bel hi in ah tua dan a vai khat peuhpeuh zong pen a healing te in ah kum 4 ahih kei leh kum 2 in ah zong hong kilaih ding, tua khit teh tun zong kumpi khat lian i let lian zong hi lo, kiu thum mah tawh om hi in ah, party khat peuhpeuh zong ama i hih nop peuhpeuh, mi khat peuhpeuh in ah zong president in zong a hih peuh, a hih nop bangmah a hih theih loh na mun dan suak in ah tua teng kawmkal pan in ah hih pen amau a pan in ah politician te hi ta leh a mimal te pan ahih leh tu tung a lesson la hoih tak in ah kipuahphat ding teng pen hong kipuahphat zel ding in ah ngaihsun ing. Tua in ah US pen ngal zong om, civil war zong om, haksatna tuamtuam in a zong tua mun pan in ah hong kipuah zel in tua tawh hong pai toto dan suak in ah, hong hoih toto dan suak in, a diakdiak in ah tu tung pen a moderate lam te in ah zo dan suak hi. Ideology lam ahih leh Republican le Democrat cih dan om lo. Ahi zong a tawntung na zong bel a zo zel zaw dan suak hi, a makaih den zaw zel dan suak cih dan hi in, tua teng a om kei dan hi in ah, muh dan a tuamtuam, party pan zong a khen a khen mah na om cih dan in, ahi zong tua teng pen ahi bialbual teng hi in, tua khit ciang diakdiak a all politician are liar cih dan mah bang a, politician te pen bel kuan aana nei ding, koici aana kep thei ding cih tawh a laih zialzial bek mah hi in ah, NLD makai Daw Suh tungah zong Zomi pawlkhat in ah zong i lungkim loh dan mah a maw cih dan in, amau zong pen tua i dungzui mah en in ah a khat kawikawi dan in a buampi a et ciangin ahi zong US pen a system pen a lok zo pak lo ding ahi zongin ah, amau i deihna zui in ah kum 4 maw kum 8 sungah maw zong tampi tak hong awkhat hi a, Obama hun lai in ah zong tampi kilaih in ah kilungkham mahmah ahi zong, President Trump in ah tua teng pen hong phiat mang leuleu ciang tampi tak hong laih mang in ah Obama khia nangawn hong laih khin zo dektak cih dan in tampi tak executive power tawh tampi hong ban laih leuleu ciang lungkham leuleu cih dan in tua dan a kilaih diamdiam hi veve hi ci tawh, tua tawh kilungnopsak ding le, bangci ei thu neihna le a kiukiu state hi ta le federal hi ta le ei mun bek hi lo a mimal in zong i thu neihna zong om in ah, judge te zong tu tung bang en leng ama mun mah pan zong, Pu Trump i a bangci a nominate ahi mawk hang amau zong zia a tut pha tung a tut liuliau uh ciang a ka thu thu cih dan hong hi zel in ah, a conservative te i Republican te nominate khawng pen hong liberal mahmah khawng zong om thei leuleu, justice maw, a history dan in en leng cih dan in ama munmun ah hong om zel dan in ah, lungnuamsak in ah, i pai toto ding cih tua teng kei muhna dan hi in kei. Lungdam ei, moderator pu. Zang lo mei, Doctor. Tua nong gen dan in hong lamen a bel, ei conservative ai ka Republican te ai ka le Pu Trump a gumte pen lungkim huai lo hi. Bangbang hi leh cih dan lam in ah, Khamtung pa kawm cin in kito vung ding in ah nong gen kha mawk tam maw? Ke ka lunggim maw simin. Tua lam hi lo in kilungnopsak ding lam ah hong tun to. Bek tham lo in ah, kilungnopsak mawkmawk zong hi lo in a taktakin, gen den a in ah Pu Trump, President Trump a gum lam dingin kingaihsun lehang i guallelhna a hang taktak pen i langte in ah khem cih tak a hong khem, guk cih takin a guk man uh hi cih bang dan a, election taktak ciang a, a end result cin in a tawpna ah maw taw, nunung pen ah kidemna kung a tunna vuah khemna le gukna hang hi ci a, i lunghimawhna ai ke le kitovungna teng sangin a bulpi panin hong pan zaw in, a lelhna a bulpi taktak cih danin maw taw, a conservative ai zongin ideology point of view panin ah conservative established, Republican established te ahi zongin Republican moderate le Democrat moderate te ahi zongin Democrat lama liberal lama maw taw a stronghold te ahi zongin maw taw, tuate a kidem ngeingai sung panin a moderate tengin a zo hi zaw hi cih dan maw taw. En, guk tangna ahi zongin, zuau tawh ahi zongin cih sangin ah tua lamah nong tun a, kilungnopsak ding nong gen theih siam hong sa ing ei, thupi hong sa ing. Cih la panin bel lawm kei kongzing a ka kikupna le kongzing panin ah numei naupang khat ka hihna tawh ci ni. Hih thu expert le politician hi lo, i hi loh manin, ciamnuih le citan ka gen thei bel, President Trump in a election taktak ciangah a lol pan bel hi kei in, COVID-19 hangin mail in ballot kibawl thei bek tham lo in, mail in ballot mahmah zong mun khempeuh ah kihawm khia mang khin bek tham lo in, a kisimna mahmah zong hih Dominion software kizang cih khawng pen tangtawng a na zang khin in, tu dong kisit tel ai zong ki review cih om lo ah, tua teng mah tawh election bawl kik a lut kik teitei pen bel Kawlte pau le taban song ai kei le a lel khin ta hi lo ahi hiam ci ka cih ciang, election a vote kisim a kigu a kigu lo sangin ah tua panin ah kal khat khit kal khat a lel ta hi zong ka na ci a, kihehnemna ciangin zong ka ngaihsutna zong om hi. Bangbang hi leh tu tunga election a bel thupi ka sak mahmah khat ah, a diakin Kawlgam suan a om i mipi sapite a kipan US a tung khinte in zong politics, ai kei le politics i theory taktak hi kei in, election process mah ta, a diakin US kitel ciangin bang me vote bang cin kikhia a, party bang ci bangin kidem in, tua khit ciang bang ci bangin kisim a, tua khit ciang Electoral College bang hi a, Electoral College pan a bang ci kitel a, tua khit ciang bang ci bang kikipsak hiam ci mah ta, tua a neng a tawngin a thei kha suak hangin kei a kipan i mipi sapite hampha kisa ing ci tua. Tuni a hong kum le social media thutak tawh a kum a kuam a peuh tungah lungdam huai phial mawk ci tua pulak ni ngei. Pu Suanpi, nang input ci ding ia, nang i opinion, analysis, review nong hop theih bangbang hong sutsak dih o. Kai le. Lungdam ei le. In, hih talk show bel ki debate na hi het lo in ah, tua cia zong in ah panpih nei, panpih nei lo cih lama a hong en khate ahi zongin mate, ei sunga omte in ah zong i lak loh ding cih tua a masa in hong gen nuam in, khatvei hong gen kik leng. Hih talk show a hong ente in ah US election 2020 US presidential election ah pen Zomi Innkuan USA in Democrat te panpih tua lam gen zaw, ai kei leh Republican te gen zaw cih lam hi lo zaw ding in ah, hih sunga a gente mahmah in zong ama panpih lam zong hi khin khol lo, a thu pen analysis ci ding a, ai kei leh gencetna bek a kigen hi in ah, Zomi Innkuan USA in pen Joe Biden ahi zongin, ai kei leh Donald Trump ahi zongin ah hoih zaw, hoih lo zaw cih lampang a gen hi lo zaw dingin pan USA in, ZI USA in tua lampang hi lo zaw ding cih khat i telsiam ding gen kik nuam ing. Bang hang hiam cih leh nung in ah khatvei a tawpna ah i gen lai in ah comment pawlkhat ah a kimu khat pen, ka muh khat pen bang hiam cih leh, Democrat lam a pang deuh khawng ah a gen dan khawng kisa ai tam maw? Ai kei leh koi lam kigen a pang a gen kisa ai tam a comment na khat ah bang kici hiam cih leh, ZI USA zong na tua cu leh a paipai ta hi bang hong ci liang kei ci dan hial khat ah maw? In tua bang dan hi lo in ah political party affiliation om lo hi ci maw? In tua khatna hong gen nuam ing. Tua tawh kizom in ah Zomi, ei Zomite sungah kei muh dan, ka khelh leh zong kei khelh hi in cin, kei theihna a kicil loh man, kei thukanna a kicil loh man khat hi in cin. Zomite i gamtatna khat peuhpeuh ka et takteh a tamzaw ah kikhengval extreme pahpah sa ing. Tua bang gen nuam ka hiam cih leh politic ah zong ki extreme maw? In gentehna in ah politic ah extreme ka cih ciangin ah tutung bang hi leh Donald Trump a deihte in ah Donald Trump pen Pasian sathau nilh kumpi ci a kigen. Ci ni, tua pen zong hi thei, zong hi lo thei. En thei lo, ci ni. Tua ciangin ah a galpa Joe Biden bang, Satan bang ci liang, ci ni, Lucifer bang ci liang. In tua pen zong en ei upna, ei personal opinion hi in extreme luat pen khengval hoih khol lo ding in kei bangin mu ing. In tua ciangin ah thudang khat peuhpeuh ah zong ei Zomite pen ki extreme lua in ei a lam ahih kei nak leh pen midangte i opinion kisan, san ding hamsa kisa. Ka cih tak ciangin ah extreme ideology i neih luat ciangin ah ei muhdan bek man kisa in midangte muhdan a man thei tam maw cih san ham kisa in tua takah pen khat veivei kikhial thei hi cih tua takteh hih thu tawh kisai zongin mataw, party vai, gentehna a beisa 2020 November kha Kawlgam election vai zong, Zomi party vai zongin ah, NLD party vai zongin ah tampi tak ki extreme thei lua. Ei a lo peuh cih om pahpah tua khat, mailamah zong i Zomi sungah ei panna lam panpih ding hi napi in ahi hangin ah na khat peuhpeuh extreme luat pen ei a dingin a hoih kei zaw tam cih tua a masa pen in ah thu kong honna dan in ah tua khat ka gen nop om. In ah hih thu tawh kisai in ah ka gen nop in ah a masa penpen in ah US te i Declaration of Independence ah bang at uh hiam cih leh mi khempeuh pen a kikim, equal maw, a kikim, a kibang hi lo. A kikim in kibawl hi ci ahi ve. In a tamzaw in a laimal a man mahmah tu pawlkhat ah bang kici hiam cih leh mi khempeuh pen kibang lo hi. Ahi zongin ah kikim hi maw. In kibang i cih ciangin ah same maw, khat le khat pen, mihing khat le khat pen pasal le numei zong kibang lo, pasal le pasal zong kibang lo, a vom le a kang zong kibang lo, a vom le a puang, a kang le a puang zong kibang lo. Kibang lo napi in hangin ah kikim, equally created. Ahih kei leh i vang dignity le rights, i rights a khuan a zia kikim kinei hi. Tua pen mi tuhun ciangin mi pawlkhat in ah tua pen a kibang lo lam pen thupi lak in a kikimna lam pen kithupi lak lo. Tua pen bang hang a ci ka hiam cih leh US te i Declaration of Independence a ki-at cil in ah tua a atte pen Pasian thu um vive, Pasian thu um lua kisa a England pan ahih kei leh Europe pan a Pasian suak taktak a a bia thei lo man a tua paulap a US a tung vive in tua ten bang na ci uh hiam cih leh tua laimal na zazang uh. Tua laimal i khiatna, tua lai-a a atna uh a khiatna zaw deuh pen ci mai ni, a imply pen, a deihna khat pen tua laitaka pen a Pasian thu um vive te hi napi in a atte pen amau mahmah in zong a kikim a a at uh hi hang. Tua lakah pen a gam vai ahih kei leh community vai, a veng vai ah vaihawm tak uh ciah mekhia ding pen mikang property nei, neih le lam, inn le lo neite bek khat pen mi a sim uh ahi ve. All men a cih sungah tua mikang property neih le lam a nei, inn le lo a neite mikang ahi veve, servitude ci-in ah gentehna in ah sum leitawi, sum leiba a nasemte pen vote kikhiasak lo, community thu ah kihelsak lo, gamvai ah kihelsak lo, me khia thei a kisim lo. Tuate pen all men a cih sungah kihelsak lo dan ahi. Tua khit takteh slave ci-in ah silate kihel lo. Tua kammal in tua teng a huam lo. Tua pen a huam loh hang, a hang tua kammal a zangte pen Pasian thu um a kicite in tua khat, pakhat veivei pen Pasian thu umte i, i cihte i gamtat khempeuh pen khat veivei, bangci dih a absolute truth ding i sak leh, ahih kei leh absolute right ding i sak leh khat veivei na man khin lo thei cih ka gen nopna tua a masa in hong gen nuam ing. Tua hang tawh, ahi hangah a kammal kilaih lo napi in a imply ci dih a, a definition, a bangci dih a, a khiatna pen damdam a hong kilaihlaih ci ni maw. In tua ciangin ah naingan politics a pen kei muhdan ah mimal i suahtakna le mimal i suahtakna ka cih ciah individual freedoms ahih kei leh individual rights le collective ahih kei leh groups freedom right cih om in tuate gel kikal ah conservative i cih le liberal i cih tuate gel kal ah ideology hong lut in tuate gel pen ki mix up thei a, khat veve pen a kigawm hun zong a om maw. In pawlkhat ten liberal ideology nei i cih ten pen individualism tu pen thupi sak zaw pian tawh kibang, a kibatna hun om zaw. Tua ciangin a collective ai kei le group lamah tua ten conservative pian lamah awn thei zaw. In gentehna in ah individual right a bel a tam zaw in the Bill of Rights a kici USA, US te i constitution ah, First Amendment sungah a tam, a tua teng pen a tam zaw a individual right hi zaw deuh maw. A bang ci dia, mi khat i suak taktak a nuntak theih nading, ai kei le suak taktak a genkhiat theih theih nading, liberty, freedom, ai kei le life, happiness, ai kei le belief, upna cihte pawl. Tuate pawl pen individual right a kikoih. Gentehna in ah individual ka cih tak ciangin ah ei mi sungah zong individual a kisang ahi ve. Upna tawh kisai pen innkuan khat sungah pen pawlkhat in ah Christian sung veve ah, denomination sung veve ah, pawlkhat in ah, a pawl a ka gen nopna hi lo in ah Tuiphum om thei. Tua lo RC zong om thei, Seven Day zong om thei. Tua a umte pen unau sanggam khat ahi hang force a kinei thei lo e. Kei up pen nong up kei leh cih bangah om thei lo, tua pen individual rights, individual freedom i letkhanna ei mi sungah zong. In tua ka ciangin ah mihing khat i hih takteh collective right ci dih, group right ci om in, tua pen community a i neih khop. Gentehna in ah, ei huai suza deuh, ahih kei leh ei veng teng, ahih kei leh ei mi ci ni, a gentehna ei Zo kampau teng ci ahi zongin tua dan a right i neih khop om. In tuate pen bangci dih a, individual right tawh, individual right in huam, tua huam sungah pen individual right om. In tua dan in ah, tuate pen kumpi tawh direct a kisai. In den a individual right i cihte pen kumpi ahi zongin, mimal khat ahi zongin ah va sawkkhaksak ding pen kiphal lo. Suahtakna, suksiatna dan a kituat. Ahi zongin ah hih group right, group ahih kei leh collective right ciangin ah tua pen tua community a dingah a hoih zaw ding ahih leh kumpi thuneite ahi zongin, government ahi zongin amau thukhun bawl in ah tua ciang sem thei ding, tua ciang sem thei lo ding cih tua a kibawl, tua khat pen political, nainganzi bulphuh mahmah a, nainganzi a bulphuh pen tua pen a cikhan mahmah khat hi ci-in ah tua khat gen nuam ing in. Tua ciangin ah a nihna tua tawh kisai in ah, ei mi sung ahi zongin ah, minam khat peuhpeuh sungah ahi zongin ah a kigen den khat i zak zel, biakna sungah nainganzi a lut takteh i biakna sung, i pawlpi sung pen hoih lo hi cih tua kigen thei zel hi. In tua mah bangin ah nainganzi sungah zong biakna thu a lut takteh tua pen hoih tuan lo. Bangci dih a, do not politicize religions, do not religionize politics ci dih a. Tua tegel pen biakna pen i politicize ciangin ah biakna sung pen kilem lohna a pian mah bangin ah politics pen i religionize, ahih kei leh i biakna pai luat takteh tua pen siatna piang he hamtang. Cihnopna, siatna piang hamtang cih sangin ah a kammal dang khatin gen lehang, i khantoh ding zah maw, ahih kei leh i suahtak ding zah maw, kisuak ta lo mate. In gentehna in ah Pasian thu ah pen theocracy ci-in ah, theocracy ki-ukna pen hoih mahmah e. Ahi zongin ah mihingte tawh kizopna ah pen tua theocracy pen na hoih pen het lo. En lehang leitungah theocracy gam tawh a ki-uk, gentehna in ah Yemen khawng, Saudi Arabia khawng, Sudan khawng, Iran khawng, Afghanistan khawng pen amau ki-uk dan pen a tamzaw ci ni, theocracy, biakna bulphuh tawh a ki-uk ngiat uh ahi. In tuate a tung pana i sin ding i lesson zillai khat pen, tuate pen khatna ah gam khangto pente hi lo. A nihna, gam buaina a piang pen gamte na hi den pian zaw. In tua i takte hih pen ama mun dingah i koih siam loh tak ciangin ah ahi lo lamah lehtai den hi cih khat tua kei ka gen nopna in tutung ahi zongin ah hih kiteelna vai ahi zongin ah i minam sung ahi zongin ah khat peuhpeuh ah ama mun dingah pen zat siam a kisap mahmah om sa ing. Gentehna in ah Pasian thu tawh kiteelna bang ahi zenzen leh Pasian thu tawh a umte ahi zongin ah Pasian thu vai ah zong a hatte mah zong hong kilawm pen mai thei maw? In tua dan ah i politicize le i religionize pen tua khat i lehbulh khak loh ding cih tua kei muh dan hong gen nuam ing in ah, tua ciangin ah a thumna, a thumna ci ni in ah khenpi thumna zu deuh ah thu khat peuhpeuh pen ei mi sungah gentehna in ah den in ah a kigensa zong om. Nung zan ni a DC a thupiang bang ahi zongin ah a beisa a BLM maw, mivomte vai tawh ahi zongin ah tuate khat peuhpeuh pen a pian takte tua a piang tungtawnin a context tawh i et kei leh bangci dih a, a thukhensat dih dan hamsa e. Gentehna in ah mivomte vai ah a piang lai in ah khat lam pum uh hi lo dingin ah a piang thu a context dan en lian hi lehang kua khial a, kua man zaw a, kua gamtatna pen khengval a, kua gamtatna pen kisam hiam cih ki-en thei ding. Tun DC a zan ni a a piang bang a kua lam, a kua lam hi ta leh a piang thu pen en hi lehang. Gentehna in ah Trump supporter te ahi zongin ah Biden supporter te ahi zongin ah tua bangin hong pai dingin bangci dih a, i kumpi inn ci phial mawk ni, i lotdaw pen hong buluh gawp le uh pen tua pen a khengval hi cih kimu thei lo, kimu thei pan ding. A context tawh i et kei leh, tua i kei leh gentehna in ah Trump in pen a beisa a thu teng tawh, tua teng tawh i mekmat tawh a leh ahi ding mah hi zong kici kha mai thei. Ahi zong a tua pen in a tawsawn thu om hi sam napi in a hong a sem taktak pen, a piang taktak thu pen, a context pen tua tenga a kilawm lopi gentehna senator te, representative ten a genna uh ah ko pen ko sep ding hong semsak un. Ko ka nasep ding uh ka sem thei kei ung ci lian e. In tua bang dana i et takteh, kua a semte i khengvalna, a semte i kisapna ei bangin kimu thei pan dingin mu ing. Bang hang hiam cih leh a thu tawh i etna gentehna in Biden bang ama i policy bang en hi lehang abortion vai ci ni. Tua tawh, tua lianah pen, tua context lianah tua pen uiphan le uiphan ding ci ni. In a dang teng khempeuh tua hang tawh i vomsak le, ahih kei leh i kansak le, ahih kei leh Pu Trump bang a hoihna tampi om. Ama hoihna tampi teng tawh a hoih lohna teng i khuh khum ding zong hi khin tuan lo ding. Ai, tua mah bangin gentehna in immigration a visa ben vai bang ci ni. Ei Kawlgam bang zong a thuak kha hi takteh. In tua bang zong a thu in a context lianin en hi lehang a hoih tuan khol lo. Ahi zongah a hoihna dang teng khempeuh tawh tua zong maisak. Ai bang ci dia maisak kei ni in mangngilh ding pah zong hi khin tuan khol lo ding. Trump, tua mah bangin Biden bang zong abortion vai tawh, nauphiat vai tawh pen tua pen hoih lo ahih manin a Biden sep khempeuh pen hoih lo ding hi cih khit ding zong hong hi khin lo ding hi ci-in kei bangin ka muh dan hi. In tua hi takteh, i ngaihsut, i thugen, thu le la khat peuhpeuh ahi zongin mata in hih ka gen laitakin zong comment khawngah zong om thei kha in cin. Ei mite pen a tamzaw kei a kipan in Pasian thu um i hih takteh Pasian thu tawh a kituak kideih socially conservative vive pian kihi ding ahi ve. A tamzaw. Ahi zongin politic lam leuleu ah pen, politic, bangci dih a, a hun zui a kilaihna kisang thei, a sang thei zong om ding, a sang thei hamsat a sa zong om mai thei ding. Tua pen leitung a ahi dan khat a i san theih ding, bang hang hiam cih leh khat hong gen beh lai leng. Biakna sungah progressive thinking ai kei leh progressive movement ai kei leh progressive changes ci dih a kisang thei lele. Bang hang hiam cih leh a beisa hun tuma kum 1970 kim lai khawngah i Zogam sungah i biak piakzia ai kei leh biakna i piakzia, i paiziate pen tu hun teh pen tua dan a kihih nawn lo e. A hun zui a progressive a kicheng kikhel. Tu hun lai a praise and worship dan khawngin, gentehna rock and roll music dan khawng tawh pulpit tung khawng a tua hun lai a sa hi leng pen kisang zo mahmah lo ding. Ahi zongin tu hun ciangin ah pen i progressive thinking a biakna sungah pen okay mahmah. Tua pen praise and worship contemporary ci mai ni na, tua tawh pen kipai thei lel. Biakna sungah pen progressive thinking pen i upmawh zah sang na khauh zaw. Ki conservative zo ta sam lo mate. In kipai to lel. In hih pen a hun zui hi cin zong kisang thei. In hih tua ahi zongin ah nainganzi leuleu ah ei mite pen a tamzaw pen ki conservative ut. Ahi zongin hih tengah morally, gentehna na mihingte i moral, mihingte i bangci dia, hoih siatna phatna a siasak thei ding. Gentehna Pasian hong mihingte, Pasian in mihingte a bawlna a hang nu le nu, pa le pa cihte pawl hi lo in ah pasal le numei cihte pawl a a bawlnate, tuate pen a siasak thei dingte ah pen i pilvang a i khaktan ding hi in, tua lo dangah pen gentehna in ah, khuahun zui a progressive thinking mah pian i zuih theih ding zong leitung vai ah zong a kisap hun om veve kha ding hi cih tua zong a khenpi thumna ah gen nuam ing. Bang hang hiam cih leh i biakna sung mahmah ah zong i progressive thinking pen kisang thei mahmah in, a beisa hun a khut nangawn a beng lo, ahih kei leh phimbil bang kia leh zong i biakinn sungah a kiza ding pen tun pen i bilhum le hang zong a ging kiza veve cih zah phial a gamlum ah zong a kikhel tai ve. In i khuahun a kikhel zia khat. Tua ciangin ah a gentehna ah praise and worship bang a zang ngei lo ding a i lamet pawl, pawlpi pawlkhat nangawn in praise and worship bang limzat mahmah mai ci mai ni. Cih bang dan a a lum ziahziah in tua dan zong a biakna sungah zong progressive thinking a hat mahmah khin ahih manin ah cih tua zong a behlap nuam hang cih tua. Tua ciangin ah a tawpna ah, den in ah moderator pun in analysis ding ci-in analysis tawh bel a siam bel a sam hangin ahi zongin ah nungin zong a tawm khat gen hangin a zenzen in ah i president thak Joe Biden le Harris te hong kah leh bang hong ci thei ding hiam cih tuam khat mite i atna tungtawnin ka sim maw, ka sim le ka kaihkhop pawlkhat tawm khat hong behlap hong gen leng. A khatna US gam ahi zongin ah leitung bup ah i masak pen thu in ah COVID-19 natna hi in ah tua COVID-19 tawh kisai pen pathama, bangci ding a masa pen ah a hong sep uh le a hong van ding uh pen amau zong hih tua president a kiteel thakte Biden te zong kilimthawi mahmah uh cih kimu khin maw. Amau in hih tawh kisai in ah bangci ding ei pau in ci ni committee ci mai ni in ah a sep ding a bawl ding zong hoihtakin kibawl khin un. Tua a sep theih nading un ah hih pandemic pen US gam bek hi lo ahih manin cih amau i muhdan hi in ah a masa, tua tawh kizom in ah a sep theih nading un ah President Trump i a tawpsansa WHO a maw, tua pen tawh bel na hong sep khawm, hong sem khawm kik hamtang ding un ah lamet om hi cih tua. Bang hang hiam cih leh hih pandemic tawh kisai in ah pandemic a dodal nading un ah US gam bek hi lo ahih manin leitung bup vai ahih manin tua tawh sem khawm dingin lamet om hi cih tua. Tua ciang a nihna healthcare vai bangci ding a ei mite i concern deuh dingin ah ei mite i tawh a kisai kha deuh teng tawm khat ka gen nop hi in ah healthcare bangci dia, cidamna tawh kisai in ah, hih a beisa a Affordable Care, pawlkhat in Obamacare a cih zong, tua zong hong limpuah mahmah dingin kilamen hi. Tua pen lam khat pan ci lehang, a hoihna khat ah mi, ei mi sungah zong ka theih khak ci ni, i self employ, susi sai neite khawng in zong a beisa in ah health insurance nei lo ahih manin ah, tua hih health care, Affordable Care tungtawn in ah health insurance nei a lei tampi tak ka theih om in, tua zong ei mite in tampi tak kikhansapih suak ven cin. Ahi zongin ah tua hih pen a beisa in ah Trump in a bang khat sawm a ahih zawh loh pen hong puah kik ding cih tua lametna a om cih tua bel. Tua ciangin ah Trump i Chiang Mai tawh kisai in ah, environment, pathuancian, ahih kei leh kim le paam tawh kisai in ah, a diakin ah, mite i lunghimawhpi pen bel tualsuak a gentehna US gam bang ahih leh hih tualsuak mite i mun le mual tengah environment, pathuancian tawh kisai in ah nat theih, natna a piangsak ding, toxic a piangsak thei ding te tawh kisai, a kakuai nading ci ni, a dal nading in ah cih tua tawh kisai in ah, hih pen zong leitung bup tawh kisai ahih manin ah cih lungsim nei uh in, Paris Agreement a kici environment tawh kisai tua pen zong a beisa Trump hun lai-a a tawp pen hong zom kik ding un ah lametna om cih tua. A thumna dingin ah tax a kamciam hih presidential election ciangah tax cut a kici ci in, hih tawh kisai in ah a tampi in ah a kitel kha, a kitel dan a kibang lo hiam thei keng in, tax cut pen Democrat ten pen a tax pen a cut ding a cih uh pen corporate company golpipite i tax hi in ah, hih individual income te hi lo maw, gentehna W-2 a ngahte i tax, FICA a cih, ahih kei leh income tax te pen a huam kilamdang tuan lo dingin, ahi zongin ah corporate company gentehna a million, a million a a ngahte i tax pen gentehna a za khai nung ahih kei leh a percentage khan ding cih tua hi. In ei mimal gentehna W-2 tawh nasem a kum khat a uan sum lut 50,000, 60,000 a ngahte bel a kilamdanna om tuan lo dingin, tua tawh kisai zong corporate tax bel hong khan dingin ah, ama i kamciam zong hi cih tua maw. Tua ciangin ah civil right ci ding a, ahih kei leh aman, President elect Biden in bel a genna Equality Act ci zen in, tua bel ei mite ahi zongin ah, tampi takin ah bangci ding a, a lunghimawh huai veve thu hi in, sexual and gender identity ci in, tua tawh kisai in ah gentehna in ah pasal lah ahi lo, numei lah ahi lo te pawl nangawn pen bangci ding a, tampi tak favor piak ding cih nam dan hi in, tua pen kumpi ka ngah khit ni 10 sungin ah Equality Act ci in ah tua bawl sawm ing cih tua a gen khat, tua pen bel gentehna transgender a kicite zongin mate, tua zong a lunghimawh huai sim veve. Tua hi lo dingin gentehna numei le pasal kikal a nasep kibang, khasum kibang lo te kikimsak ding cih ciang hi leh bel hoih. Ahi zongin tua hi lo in ah, a gentehna in ah numei le pasal, ahih kei leh numei le ahi lo, numei lah ahi lo, pasal lah ahi lo, tuate pawl pen favor piak luat ding dan nam hi in, tua pen bel lam khat pan Pasian thu, ei Pasian thu umte a dingin ah a kituak khol lo thu hi dingin ah lamet om hi cih tua. Tua ciangin ah a ngana ah immigration tawh kisai a tamzaw pen a diakin Zomite sung panin ah immigrant vive Zomite pen ci ni, immigrant visa, US i lutna pen immigrant visa ahi kei zongin hih teng i tun khit cianga pen immigrant status a khek vive ci ni. Tua hi in ah tua tawh kisai in zong a beisa a President Trump sangin bel hong nem zaw ding in, ama kamciam om mah banga mate in US gama a om nasem silbawlte ahi zongin mataw, tua ciangin ah a suakte i nu le pa, citizen a suakte i nu le pate pen citizen a ngah theih nadingun ahi zong, ahih kei leh a om theih nadingun ah lampi bawlsak ding cih a gen hi. Tua ciangin ah a nihna dingin ah hih a beisa a khualzin travel ban a cihna, visa a ban na, visa a piak lohna, Trump in visa piak loh gam pawlkhat pen tua teng pen lakhia kik ning ci-in ah, tua pen ei Kawlgam zong a kihel hi-in ah, Kawlgam zong lakkhiat kik leh bel ei Kawlgam sunga immigrant visa a siaute a dingin ah lampi tampi hong kihong tuam ding cih tua khat om maw. In cihnopna hih immigrant visa pen i theihsa tek hi-in, President Trump in a hong ban tak ciangin ah waiver cih bel om maw. Waiver ci-in ah amau a hong interview uh takteh mimal bulphuh a hih bel piak loh theih kei cih a kul dan a consular-te i thusiamna tawh a hong piak theih dingah kibawl ci mai leng a tomin. Tua hi-in ah tua pen, tua waiver a kipia pen immigrant visa a siau mi 100 ciangin mi nga khawng bek in ngah theih ci ahi ve. Cihnopna zi le ta, nu le pa a sam mi, Zomite sung pan mi 100 om ding. Kei zi hong tung hen aw, kei pa hong tung hen aw, kei nu hong tung hen aw ci a lunggulh vive, i lunggulhna kikim vive. Tua lak panin ah gentehna mi nga bang, ahih kei leh mi 10 bang bekin a ngah thei ding dinmun hi. Tua pen Joe Biden president hong hi leh a lakkhiat sawm in, tua a ban om nawn lo a, a beisa dan a lak ding cih tua dan khat hong sem kha ding hi cih ei mi tawh kisai in ah a diakin ah ei mi concern zaw deuh ding, ahih kei leh ei mite i, ei mi tawh direct a a kisukha zaw deuh mataw, Joe Biden in president hong sem leh hong kilamdang thei deuh ding ei sungah tua teng ken kei muh dan a hong gen hi in ah, a tawpna dingin ah ka gen nop khat in ah Lai Siangtho a um, ahih kei leh Lai Siangtho a zuite i hih manin ah Lai Siangtho sungah Pasian in bang hong ci hiam cih leh kumpite ading thu na ngen un ci-in ah hong vaikhak ci ni, Lai Siangtho sungah om. Kumpite a cih ciangin ah ka gen nop in ah tua kumpi gentehna David, ahih kei leh Solomon ci-a mimal a min vawh hi sam lo ahih manin, mataw, in ei tunga a hong kah, ahih kei leh ei hong uk dingte pen ei kumpi ci ding pen ei thu um mite in ah i sansiam ding thupi ding hi cih kei bangin kei muhna hi. In gentehna in ah David adingin thu na ngen un cih bang hi leh bel David bek kumpi, ahih ciah tua dan a nget ding hi cin, tua bang hi sam lo in kumpite ci, ahih ciah kumpi a kahkah pen, kumpi dingah a kahkah pen kumpite a hong suak ahih manin ah en tua adingte thu ngensak lehang tua pen i Khristiante i hihna i, Khristian mite i obligation, tavuan uattia khat maw, i sep ding mawhpuak hi zaw lo ding hiam cih tua khat kei lunggulhna om in ah, hih vai tawh ahi zongin mataw, in i Zomi sungah pen thu i gen takte ahi zongin, i pan khat takte ahi zongin ah, dedak ka gen, ka honna ka gen mah bangin ah extreme lua a, ahih kei leh khengval lua a i muh khak loh ding cih tua khat hong gen nuam ing in ah, ei adingin ah ei hong uk dinga hong kipiate pen ei kumpi dingin ah sang in ah, tuate pen a hoih kei leh zong, gentehna in ah Joe Biden in ei deih loh, Khristiante i deih loh khat a hong sep ding leh tua pen a hong sep loh nadingin, kumpipa in a hong sep loh nadingin Topa kiangah, Pasian kiangah en thu ngen lehang hi ding hi cih kei san dan hi cih tua teng ken ah tawmkhat hong sau pian in ah hong gen ning ei leh, lungdam ei moderator pu. Zang nuam mahmah ei. And ZIUS talk show pen talk show ahi mah bangin ei san dan, ei mimal muhna sung dingin tua panin ah debate cih banga kidem to kei ding hi lo a cih mah bangin ah ei muhna kigen ciat in, ahi hang hih mun lian bangah ei mi sungah a diakin US gam hi ta leh US sunga om Zomite, Zomi Innkuan USA makaite sung nangawn ah ci ni in ah, i US presidential election tawh kisai in kam kinialna ci mai ni in ah, US forum, Viber group sung nangawn dong ah ci ni in om in, dena Dr. Do Khup ahi zongin, Pu Suanpi ahi zongin a gen mah bangun ei mite a lang a lang ah ki extreme kha thei in, dinmun thu le la a neng a tawngin kitel khin khol lo napi in ei gup tuam pai tuam khat pen inn lam pau le kisih gup ci ni in ah, en pawlkhat bangin makai panmun len pipi ethically ci ni in, ai ka leadership ethic nei lo liangzah dong dingin maw, en Zomi sungah kam khauh nono, kam khel nono, ai ke le gilo kam, ai ke le ui ko a ko a kikona gam khawng hong kizang kei mawk in khat veivei ka lung bang nuam het kei in, ai zong tun kitel pen a vai a siang ta, ai ke le dena a sai zongin a kuamah bek cih mah bangin a man ta ci ni, tua dan khat bel hi sam in. A hiang i theihsa mah bangin a tualsung kong zing lut kik le hang, Zomite sungah a diakin US bek hi kei in Kawlgam Zangkong panin zong kum zong om in ah, hih ci et pang ni in social media ah, tua President Trump a panpih pen kitam peuhmah lai zang. En den in ah Pu Suanpi in ah, Zomite te le kuamah peuh in ah politics pen, nainganyi pen, gamvai pen biakna le upna siksan in kisai loh ding cih khawng zong gen in, nidang zong gen thei zel hangin tua siksan a kigen kha hiam, ai ke le i upna le i gupna le i biakna siksan in ah gamvai le politics pen kikhin khai kha hiam ci bel, a kuamah peuh in tua kipan zong kikhin khai thei in cin. En a tamzaw a diakin pawl pastor ai ke le thusuak ci mai ni, kamsang tampi tak ei Zomi bek hi khang e. Mangkangte, mivomte, mivom mikang mah tawh tampi takin gen in, President Trump pen tuni dong mah Congress in a certify ai ke le ama i electoral pana a kisim teng sim khin ta, kipsak khin ta, tu le 20 ni election kipsakna te cianceng mah tawh kamciam bawlna kikal sung nangawn ah zong President Trump a kah kik theih nading lampi om hi cih nangawn dong in ah upna le sandan zong a nei zong kiom lai kha ding hi. Tuate man lo hi ka cihna bel hi kei in leitungah, hih Congress in a certify ma in ah, kei mimal opinion hong kidot takte in kitel bel a man ta hi a, Electoral College ah zong Joe Biden in a zo khin ta hi in ah, in a hang Congress ah pen hong certify uh tam, tua kikal sungah a thu in bel a reject nading ahi zongin, a nial nading ahi zong haksa mahmah in ahi zong thulamdang piang hi leh, thulamdang pian pen, thulamdang i cih pen bel a piang thei lo thu, piang thei lo hi lo. Piang hi leh bel a kilum le theih lai hi cih ciang bel kei sandan hi in ah, ahi zongin ah piang lo ci ni in ah hong kipsak khin ta. Tun January kha ni 8 ni bang hi ta. Ni 12 om lai den in ah, Dr. Do Khup in a gen mah tawh January 17 ni in ah, thauvui thautang tawh lungphona kinei ding hi cih bang thu khawng zong ging ci in ah, tua kikal sung in ah President Trump lam a panpih a gumte in a biakna lam view pan ahi zongin sandan tuamtuam tawh zong lampi om lai ding hi cih upna zong a nei om ding cih bang dan in, hih ci bang dinmun ah, kei bangin a mimal thu in ah kei le kei bang a ki-conservative sang mahmah pawl hi bilbel ing in, den a Dr. Do Khup cih dan in ah, in a hiang, ei mi sungah biakna tawh kisai in, a ke le upna tawh kisai in ah khat veivei den a Pu Suanpi cih a gum le a thukim bel hi tuan sam keng hi in ah, i sandan a khengval khat leuleu ah President Trump a gumte a dingin President Trump pen amah thuman thutak tawh kalsuan, ai ke le Pasian sathau nilhsa hi. Aman hong makaih a le hih US gam sungah biakna a diakin Christian upna ki-ultungsak dinga White House ah Pasian min kilo ding hi mah tawh cih pen bel i upna, ai ke le i lunggulhna, ai ke le i lametna hi in ah, tua bek tham loin US gam pen leitung bup ah Pasian i thupha ngah gam hong suak ding a, leitung bup uk zo tawntung ding hi, ci mate. En, Pasian i vangliatna pen President Trump tungtawnin ah hong kilang ding hi, ci tampi takin thungetna zong kinei kilamin, a hiang a tua pen limtakin khinkhai lehang, Lai Siangtho siam le Lai Siangtho sang kah ngei bel hi het kengin, i siate in hong gen sawnsawn ciang ni tawm ni ciangin gam khat ah hong hat mahmah dingin, a diakin a min hi lo kei zongin mate, gam khat hong hat dingin, ama gam ah thuman thutak tawh hong ki-uk dingin, thuman thutak tawh a ki-ukna tawh a makai kumpi Pasian sathau nilh hong om dingin, a gam pen hong khangto mahmah dingin, leitung makaih ding hi cih bang kamsakna ahih kei leh Lai Siangtho sungah ni tawm ni thu a gen, a kigenna om hi leh bel, kei bangin zong tawm khat, aw, hi mah ve ka cih theih nading ciang khat bel om hi na hiam? I siate man hong gen ni ciang, tampi takin i theih ahi, pawlkhat in rapture ci-in cin, pawlkhat in ah laktohna ci-in cin, ahih kei leh pawlkhat in vantung gam hong kiphuh ciang ci-in cin. Tua hun hong tun kuan ciangin, ahih kei leh tua hun nunung ciangin ah thumanna pen a bei semsem ding, diktatna pen a bei semsem ding. Hih ci banga khantohna le kumpi khat, leitung bup a super power ahi US gam ah, thumanna le diktatna tawh kimakaih ding hi cihte pawl mate, om ding hi cih zong a om hi tuan lo mawk ahih cianga, tua pen khat veivei en vantung gam hong kiphuh cianga, vantung gam ki-ukna ding pen leitung US ah a na bulhbulh kha i hi tam? Ahih kei leh a langkhat leuleu rapture hong tun ciangin vantunga ki-ukna, aw, laktohna om ciang vantunga a nop mahmah ding ki-ukna dante pen US gam ah a bulhbulh kha i hi tam? Cih zong khat veivei naupang lungsim ngaihsutna tawh ka ngaihsutte, hih pen tawm khat i khinkhai kul vente aw. Tua sung panin ah, dena Pu Suanpi cih danin ah, thumanna le diktatna tawh i kalsuan theih nadingin, en tuni ka meltheihte khat, inn nupi khat tawh ka kiho leh, en, tampi takin a lunghihmawh pen Zomi sungah tun Joe Biden hong kah leh, gentehna in, President Obama hun lai mah bangin ah White House khawngah pen tapidaw ngeina hong kizang nawn lo dingin, thukham sawm khawng mun khempeuh ah hong kihemkhia dingin, Lai Siangtho khawng zong hong kisim thei nawn lo dingin, tua khit ciang White House mahmah ah zong biakna namkim in hong luah dingin, Obama hun bang ci leng cleric-te bangin thu ngen kei ta uh in cih khawng hong patauh gen kei ahih ciang, nang bang ci ngaihsut na hiam ci a, ka meltheih tanau inn nupi thosa khat ka dot leh, aman bel a US zawzen ah hih zahta suahtakna le, bang ci ding a, religious freedom a ci nuam hi ngel in cin, biakna ah nuam taka biakna i upna banga nisima upna biakpiakna lui a nungta Pasian bia in i kalsuan theih hih kan om nawn ding hiam? President-te ahi zongin kumpite in ah bangzah ta in amau upna tawh gam a makaih phial uh zongin, Pasian in a man na thei ding a, ei mimal le ei innkuan in ah, ei a diakin Kawlgam pana paikhiate in a Buddhist ki-ukna nuai pana a paikhia hi veng, tua tawh tehna in van le lei in kikhai lai lo ding hiam? Hong ci bilbel in. En, Kawlgam bang en lehang, en i khinkhai khol kei a hi ven ah, kumpi TV channel, media khempeuh ahi zongin, high school sang khempeuh ahi zongin, university hostel dongah mata, hih Buddhist biakna tawh kisai, kampau mukpau a kipan, biakna pai nadinga kipan, thu le la a kipan, zum sung, zum kong mang kong dongah mun khempeuh ah a biakna ngeina, Buddhist biakna ngeina pen a kizang, a kei leh i tuah khak loh a phamawh. Tua tawh tehna in US zenzen pen bangzah ta in ah Joe Biden a kah, Obama a kah zongin, ei mimal i, a kei leh innkuan i a nungta Pasian tungah i thumanna le diktatna tawh i upna tungah kiptakin a ding hi leng bangmah lunghihmawh nading le buai nadingin a biakna tawh kisai om lo hi. Tua pen om lo lua kisa nang a dingin ah na up na teh nading hi zaw kha ding hi ci danin ah, kong zing panin a ngaihsutna ka hi na ciang khat zong nei. Tua ka cih manin a Joe Biden hong hoih ding hi, a kei leh President Trump hoih lo hi a ci ka hi kei a. President Trump hun lai le Obama hun lai bang zong bel kikhai ci taka hong kikhai ci ni maw. Biakna lam tawh kisai in ah, President Trump pen piangthakin, piangthakin vantung gam tungin te a ci hi kengin, Christianity tawh kisai in bangzah ta in a man gum ah bangzah ta in promote bangzah ta in a practice hiam cih le Obama i biakna lam tawh kisai san dan le a zui dante i khinkhaite bel kikhai mahmah cih ciang bel hi thei in. En dena hiah Dr. Do Khup ahi zongin Pu Suanpi gen mah bangin Zomite sungah bangbang hi leh i minam khat hihna tawh kipumkhatna i khahsuah loh nading. Tua mah zong thupi pen ahih ciang a diakin Zomi Innkuan USA sungah i mapan khopnate ah zong hih election hangin ah, politics hangin ah, election politics hangin ah minam khat hihna ahi zongin kipawlna sungah kipawlkhopnate nawngkaisak lo zaw a maban i kalsuan ding pen makai khat ka hihna tawh a kihanthawn, hong hanthawn nuam zaw ing. En thu tampi za hangin den a ka gen mah bangin US election politics ahi zongin tate thukhun koici om a, constitution koici om a, ci mai ni in ah Supreme Court te i thuneihna koi ciang hi a, Congress i thuneihna koi ciang hi a, White House koi thuneihna koi ciang ahi hiam ci nangawn pen a sin toto kawm ahih manin lam khat panin hamphatna in ah ngaihsun zaw bilbel hang ci tua a nunung pen in ah ken comments ci ni in ah lawmte tungah lungdam koh kawm in ah tua teng hong behlap ning in ah. En i hun bel sau peuhmah ta in ah i ngeina mah bangin topics a dang khat zong om lai in, Zogam le Kawlgam politics tawh kisai mah tawh gen ding hi in ahi zongin tawm khat updates ai kei leh ya te na hong comments nom leh hong comments hen la. Den a gen sa mah bang US politics, US election hi zah ta hong buai takte ei bek hi khangin Kawlgam sunga i sanggam laizom tampi tak in zong hong kuppih in hong lunghimawhpih in ei sang bang na thei zaw, thu na za baih zaw, amau na en zo zaw uh ahih ciangin ah ei en bang amau lam i dot hun zong om kik zawzen in. Ahi hang US President kikoici teel hiam cih i tel zah khatin tua hong tung ding Myanmar government Kawlgam a suya mah tawh pen kitel khin khol lo ding hi cih a diakin US gam a tungte sangin ah Kawlgam a omte le dot nuam zaw bilbel ing zah a US talk show hong en i om khak kha le tu na sawt lo in ah i theihsa mah bangin Kawlgam politics update ding ci le hang, update sawm le hang. In February kha ni 1 ni a kipan Amyotha Hluttaw le Amyotha Hluttaw le Pyithu Hluttaw kisam ta in a beisa Hluttaw amau bel a simna ah hih pen a nihna ci ni in tu nang a kah thak ding pen a thumna mah tawh Hluttaw a thumna sam ta uh in a nihna pen a sap in zong sam nawn lo ci ni maw. En pawlkhat bang lungkim lo kei in bangbang hi leh meeting khat vei bek hong sam lai in ko zong thu sung nuam lai ung ci dan hi ngel in cin ahi hang a leading ai kei leh ruling party NLD in sap sawm nawn het kei in en a lui teng a ngah nawn lohna om vua leh manlang takin ah na puan lam uh na zial un ci dan thukhun kipia zaw bilbel in en tua munah i thei ding mah bangin ah February kha ni 1 ni ciang Hluttaw a thak a nih hong tu ding tua khit ciang a nih a kigawm Pyidaungsu Hluttaw hong tu dingin tua khit ciang President teng ci ni in ah Vice President ci phot ni in masa in ah thum hong teel ding uh tua sung pan President hong teel dingin Vice President one two hong teel dingin tua khit ciang government a tuamtuam mah tawh ministry tuamtuam hong form up ding uh hi in tua tawh kisai zong tuni in ah hiah special guest dingin Kawlgam pan ka sap hi ve in ah ahi hang i theihsa mah bangin hih sungah zong hong dong om in ah MP thakte na sam uh hiam ai kei MP luite na sam uh hiam cin MP luite lah tu lian laitakin sap zawh dingin ah amau thalawpna zong nei khin lo. MP thakte zong lah MP taktakin ah kipsakna ai kei leh mapanna zumkahna nei nai lo ahih manin ah kisam thei nai lo ahih manin i MP te cingte te le MP te kisam thei nai lo. Tua khit ciang hih vai tawh kisai Kawlgam politics tawh kisai expert ai kei leh mipil misiamte sap ding cih zong tu lian laitak transition caga lah a kikal ahih manin ah kuamah in kuamah ci le analysis review bawl nuam nai taktak lo ahih manin kuamah a kingah lo suak in a kik talk show ciangin ah hih Kawlgam government form dan zong US President ai kei leh election government form dan i lunglut i theih zah khat in ah theih sawm nadingin zidai US talk show panin ah holimna neih sawm ni. In Zogam tawh kisai ah, i thei tua ka gensa mah bangin transition laitak ahih manin, MP a ngah nawn lo te bel khawl dingin kithawi in cin a thakte zong, a thak pan mun lente a mimal in zo lo kei ni a tamzaw NLD panin ahih manin ah NLD MP electing pen bel koi pan munah len ding hiam cih a dawi khikhe laitak uh in va dong leng zong bangmah zong dawng ngam pha lo kei cih bang dan khat hi in ah ahi zong social media le Viber group tuamtuam ah holimna a panpih vanglak ten pen bel hih MP thakte in ah, Hlutdaw sung hi ta leh, ahih kei leh government position a lian a li ka bakin, ahih kei leh a pia ding dinmun ah hong tu ding uh hi ci-in ah a panpih lamte, supporter lamte in ah kisiakna ahih kei leh tangkona zong kinei khin a, a langpang vanglak ten lah, tun Hlutdaw February kha ni 1 ni in ah kisam ahih leh Zomi NLD MP te bel a ihmu dingin va tu ve maw a ci a, i minam maban a sung ding zong om nawn kei ve ci-in pawlkhat bangin khasiat lawh in amau minam maban ahi zongin gam khantoh nading maban ahi zongin a pang thei lo zah dong dingin ah a lungkia bang zong ki-om in, ahi nading ciang khat zong lah om ci ni in. Gentehna pakin ah thusun ding, minam vai thusun ding bang om leh amau i party bahu ahi zongin pyine panin ah kiphal kei leh e leh a sung ngam teitei uh ding hiam cihte pawl mah tawh. En gamgi vai bang zong tu executive branch in minister wunji lam panin ah, Pu Mang Hen Dal in hanciam in a luite limtakin ah kiciapteh theih nadingin mapang hi mah leh thukhun a bawl lawmaker legislative lam panin ah hih gamgite pen, a taktakin 1933 ahih kei leh tua ma a Zogam i cih Tuikangpi ciang hi a ci ngam ding, a ci thei ding, ahih kei leh thu a khung thei ding, thukhun dingin thu a sung thei dingte, tuate in dinmun panmun la nai lo ahih manin ah bangmah kigen thei nai lo. Pawlkhat in a ui phan vanglak ciang lah hih ci bang minam vai gamgi vai pen bel, National Party ahih kei leh hih NLD government sungah NLD party sung panah telcing MP, Zomi MP ten sun thei nading hun a ngah lo bek tham loin sung ngam lo ding uh hi ci ciangin zong gen. A langkhat pan khasiat huai thu gengen leuleu ah, i Zo, i minam party om lo ahih manin khat le nih om teh hang, thu a sung zo ding a pawlcing om lo ahih manin, bang ci ding hiam, i minam a dingin thu sung ding om lo, i minam tang dingin ah Zomite i minam maban a sung ding Zomite om lo ci zah dongin kigen a, ciamnuih le cihtakin tua ci banga holimna mawkmawk, kong zinga holimna mawkmawk ah ka raise, ka question raise ahih kei leh, ka phawksak thu khat leuleu ah, Zomite a dingin, Zomi min tawh, Zomi minam party min tawh ahi zongin, parliament hi ta leh, parliament in a form committee tuamtuam hi ta leh, ahih kei leh NCA ahi zongin, gambup, Panglong ahi zongin holimna tuamtuamte ah, thusung ding om nawn lo a, Zomite thu kisung nawn lo cih dinmun le thusung dingin ah a beisa kum 5 sung tutna kigual sinsen a kisung lo cih koi met zaw hiam? Zomite a dingin, minam a dingin koi khantohna om zaw hiam cih hong khinkhai dih ve le cih ciang a beisa kum 5 pen a kilakik thei nawn hi lo ahih manin, hih bang dinmun Zomite in ah parliament ah ahi zongin gambup holimna tuamtuam, thukikupna tuamtuamte ah tutna ngah in ah thu i gen theih laitakin kigen lo cih le, ngah nawn loin kigen lo cih koi teel zaw ding hiam i cihte i teel zaw sang ding om lo. A tawpna ah gam makai thei ding, minam vai hi ta kei leh gam khantoh nadingin hong sem thei ding. Tua kawmkal ah, a diakin tu lian laitak pen NLD party lam panin ah Zomi makaite telcing suak ahih teh amau a party i thukhun ahih kei leh party sunga kikhaktanate kantan ngam a ahih kei leh phukkhia ngam a i minam vai hong sun ngam vua leh tua khat pen lametna om lai bek hi cih tua khat, kei munah ka na sung thei zel hi. En tua mah bangin a sawt lo in ah Zomi Nam Ni hong tung ding suak in, pandemic hun ahih manin ah ka om mawh in, pawi tawh, mipi tawh bawl ziahziah zong om khon in um keng. Ahi hang mun khatkhat ah a diakin US gam sungah zong kibawl veve dingin lamen ing in, hih sungah i minam vai thu i gen kawmin ah, Zomite adingin tukum pen denin ei kipat cilin zong gen hangin kum thak ahi bek tham loin, kei bangin kongzing ah ka gen thei zel, Facebook khawng ka gen thei zel khat in hih kum thak mawkmawk bek hi kei in a diakin, kum 10 lom a thak ahih manin a kum 10 lom a thak sungah, i kum thak sung adingin US pau le hang New Year resolution i neih mah bangin New Decade resolution zong 2021 sungah, minam vai a vei kipawlnate ahi zongin, minam makai, gam makai, khua le tui makaite ahi zongin limtakin i ngaihsut ding pen bel, bangci ding ia, hanciam in a kiphawksak nuam hi hang cih kei bangin ka thasan nopna le ka thapiak nopna khat hi. Tua ka cihna a hang pen a kum 10 lomin i sim toh ciangin a beisa kum 10 lom pen bel, Zomite in i minam a ban i et ciang Kawlgam sung bang a bel a kui a tungto man veve, sep theih nading, rights cinin mandate i ngah zah dong dingin Parliament sung bang a zong tutna kingah, gambup vaihawm committee tuamtuam, Panglong Conference tuamtuam, UPDJC tuam ah a kui kitung zo dah dong dingin ah Pasian in hong koih to. Ahi hang i theihsa mah bangin kum 5 pen a bei ta ci mai ni in ah, ahi hang, tua ma en to lai le hang, tua ma kum 10 en le hang, na 2011 panin ah 20 ciang tua hi in ah, tua ma 2000 panin ah 2010 ciang en le hang, struggle ahih kei leh hanciam mahmah laitak danin kei bangin mu ing in ah, hanciam ka cih ciangin ah nenniamna, haksatna panin ah kihanciam mahmah, kihanciam bek tham loin a diakin, sak le khang, sim le mal bang phadiak ah Zogam le Zomi ading cinin om gen nin, ahih kei leh political terms tawh gen nin, self determination ading in ah hanciamna maban kipan thak hi gen nin, 2003, 2000 cinin ah, tom gen to nin ah, Zomi Council a kipan maban tuamtuam kipan to tek cinin, social, civil society lam ah zong, Global Zomi Alliance ci a kipan, gam tuipi gal khat ah zong Zomi Innkuante in ah minam vai a nakpi takin ma kipang in ah 2000 le 2010 kikal bang cinin i hanciam laitak 2010 le 2020 sung pen bel a kui a kitung to. En a hiang, tua teng i et teh, hih ci kah to in, tuate tun, koi lam a sui ding, ci dan khat hong hi ta i ciang maw. 2021 panin 2030 kikal sungin ah, UN bangin bel, 2030 pen bel pandemic om kei leh, a Sustainable Development Goal ci-in ah, mizawng, ahih kei leh zawnna, ngauna, gilkial dangtakna, cidam lohna, kikim lohna, thunei lohna, kinenniamna cihte om nawn lo ding ci ngiat a, 2030 pen ngimna a na nei uh hi in ah, pandemic in tampi tak bel sot to ngel in cin. Tua mah bangin hih decades thak ahih kei leh 2021 sungah Zomite in bang maban khung ding i hiam cih pen bel a thakin ah, i kikup phat mahmah ding tua thupi ding hi. Hih thu tawh kisai in ah, kim le pam ah Zomi vai, minam vai a lunglut, kipawlna ahi zongin pawl tuamtuam khat le nihte tawh ka kihokhakna ah bangbang hi leh Zomite i political goals ding pen tunin Zomi Innkuan USA maban khat hong gen hi pah ning in, 2019, Kuala Lumpur ah Zomi Nam Ni kuamah kibawl mah tawh, leitung bup Zomite minam khawmpi sunga thukimna le thukhensatnate maban teng mah i masuanin nei-in i kalsuan loh phamawh ding hi cih tua khat, a tamzaw in thungaihsun thei tampi takin ah tua khat hong kuppih in ah ken zong hi ka sa a, political goals khat nei lo in ah, minam vai kipawlna dinmun pan hi ta leh khua le tui dinmun pan, party dinmun pan i gengen ta zongin, gen in ah minam party bang hi dingin federal ngah nading cih ciang khawng political goal i neih a leh Kawlgam a ding bangin bel NLD le USDP nangawnin federal ngah nading ngimna na nei khin uh ahih manin ei a i minam party hi thaman zong hong om khin khol lo ding hi. Tua hi ciang i political goal pen bang taktak hiam cih a thakin ah a kui tung khin in tun, bangbang hi leh maban thak a pan ding suak i ciangin ah, reorient ci ding maw, reorganize ci ding maw, ahih kei leh policy review deihtakin ah i bawl dingin ah tampi takin Kawlgam sungah a sin uh a policy advocacy ahih kei leh policy development, policy a thak khat i neih ding. En kei bangin bel ZICKL khawmpi thukimna, thukhensatna mah tawh i kalsuan ding cih kei mimal movement le kei san dan hi in ah, Zomi Innkuan USA in zong tua mah tawh kikalsuan in cin in, tua khit ciang thupi ka sak le kisam ka sak mahmah khat ah kum 10 lom in ah Zomite i dinmun en le hang i kivaipuak, i minam kivaipuak zia mahmah pen a thakin hih pandemic tungtang ah mimal a khual kizin a kimu thei a khut kilen thei lo i hih manin, ya, Zoom tungtawn conference, video conference, online video conference tungtawn in maitang kimu a, kisal gega mah zong kikum thei ta i hih ciang maw taw, gentehna nung deuh a kibawl zo lai vai bang a beisa kum 30 a progress om peuhmah lo pen tun tawm khat a lam khat pan pandemic hangin ah maitang kimuh theih ding dinmun khat ah hong koih to mah bangin i minam maban zong pen bel maitang kimu a holim theihna chance tampi tak institution zui in ahih kei leh dinmun zui in ahih kei leh platform kician nei in ah kongzing a mantah ci a, kongzing a holimna ciang tawh maisak loin kongzing a a man peuh in ah amah i ut bangbang kum ziau a thunung thumah om lo a, amah i thukup tungah responsibility lakna cih bang zong om tuan lo, thu kikupnate dan zui loin kipawlna le zong kipawlna dinmun siksan, khua le tui le khua le tui dinmun siksan, party le zong party siksan in a lom a lom in institution siksan mah in ah i minam vai i kikup ding in ah kei bangin US Talk Show tung in ah kei mimal san dan a thak in ah hanthawn nuam ing. Tua kici ciang i minam kivaipuak zia ka cih thu tau sau mahmah lai ding ahih manin mailam hun ah gen to ning. Gentehna in political view panin le hang minam party i cih bang hiam cih a kipan maw taw, minam party dinmun taktak koi hiam cihte limtak mah in ah numei naupang in ei i vekpi in ah i tel zawh dong mah, mintak mah in ah i kikup lo in ah mailam hun ah i election khat lo ahi zongin minam vai kalsuanna hong nawngkai ding hi. Tua mah bangin tulian a tunai ah mailam ah ZIUS Talk Show sungah seppi lawm le gualten zong awina le phalna i nei a le Zogam phu nadingin ci mai ning, tom gen ning in, ahih kei leh Zogam in federal ahi a self determination ahi zong i ngah theih nadingin thauvui thautang ahih kei leh thagum hanna kisam hiam cih khawng zong limtak mah in i review mahmah kul ding hi ci. Tua a thakin tua khit ciang civil society te in tunung in ah Dr. Do Khup ahi zongin, Pu Suanpi ahi zongin, Kawlgam mailam prospect mah tawh kisai tampi hong gen khit uh ciang, gen huai, gen beh huai ka sak khat ah a diakin Zogam ci ning, Kawlgam bup ah bel NLD one party system phial zah dong ding in ah, gentehna in Singapore bang, amau PAP in 1965 a kipan landslide a zo do to den ke hin amau i makaihna kician ahih manin amau leadership governance hoih mahmah ahih manin Singapore i zahtak khangto in Kawlgam pen hong tua cin te ka cihna ahi lo hang i theihsa mah bangin a beisa term sung en le hang Singapore te i term khat tawh tehna in development pen kikhai mahmah veve mawk ahih manin in a diakin Kawlgam bek hi ken Zogam ah zong one party system mah tawh hong makaih ding ahih ciangin hong kalsuan ding hoih lo hi ka cihna hi kei in government peuhmah denin, Pu Suanpi zong Dr. Do Khup in government peuhmah pen amah i pillar thum mah tawh legislative ahi zongin, executive ahi zongin, judiciary ahi zongin, amau pen check and balance a nei tawntung tua hangin US democracy pen hoih pha mahmah, man pha mahmah ci tunai sunga experience ah i thei a. Ahi zongin Kawlgam ah pen a tua ci banga check and balance a bawl thei dingin party khat in hih pillar thum hong makaih hileh check and balance a bawl ding khial tawntung in te cihna hi lo, a bawl ding pen tangpi tangta hi in, tangpi tangta in a hun zui in check and balance bawl den kei thei lo ding, tangpi tangta tangin madawkin mapang ding pen civil society bek hong om ding hi. A diakin Zogam a dingin ah government tungah check and balance a bawl ding pen civil society hi. Tua bangmah in minam vai ahi a, minam maban kalsuanna ah check and balance a bawl ding pen tuipi galkai khat ahi, minam khat hi hang a ci Zomite, a diakin Zomi Innkuan USA a kipan in Zogam a dingin, Zomi i minam a dingin maban kalsuanna ah check and balance bawl theih nading i civil society ahi Zomi Innkuan USA a kipan kipawlna tuamtuamte a mawhpuak nei ding hi hang cih tua kei sandan hong behlap ning in. Zogam politics tawh kisai in, hiah lawmte in ah hong behlap nop a om a, ahih kei leh Kawlgam politics tawh hong behlap nop a om a leh amau tung panin ah kam khat kam nih za lai ni in, i hun a nunung lamah zial bawl ni ei. i kuppih nop le i pulak nop om hiam aw? Ai ve, om kei le lungdam ei. En bangbang hi leh, a kik ciangin ah Kawlgam zong hong lunglut huai mahmah ding ahih manin, i theihsa mah bangin ah NLD leadership in, NLD party in, Amyotha Nyunyut Asoya mate National Unity Government form nung ci ahih manin taina tampi tak kilamen hi cih tua thei ni in. Tua sungah, a masa in a pulakna vobel NLD telcing NLD makai, party makaite in ah tainate tawh sepkhop ding, kalsuan khop ding, gambup, federal pyidaungsu lam nadingin tainate tawh sepkhop dingin ah ka zawn ding uh hi ci-in ah a beisa in Kachin gamah khat, nung deuh in Mon lamah, Mon Pyine ah khat vei va pai uh in, Mon Pyine ah paina vobel kimu thei lo ci-in tuate a ning a tawngin gen kei ni in. En ei Zomi lam hong kalsuan hiam cih khuadak gige ni in ah, tua khit ciang a masa in ah i theihna bel, a gen dan uh, federal pyidaungsu, ahih kei leh, amau cih dan in ah democracy federal lam theih nadingin mualtung mi tainate tawh pangkhawm nung a ci i sak, tua dan ah i theih hi napi in ah amau pulakna ah a yang hih, Kachin gam ahi zongin, tainta party te tawh kimuh ding a paina uh a kiholimnate a gen uh teh a kikup thu ahih kei leh tainta party le te lam pan a thusun uh pen, federal pyidaungsu ahih kei leh democracy federal a lam nading cih a process ahih kei leh kalsuan zia ding cih a kikup uh sangin tua a kiphut ding kumpi letsi government asoya sungah kihel theih nadingin tampi takin ngen zaw cih pen i mu hi. Tua mah bangin ah mualtung party tuamtuamte in ah a policy lamah ahih kei leh a naingai, bangci dih a policy pong lamah a nget uh sang mapan khop ding ahih kei leh amau deihna a sun uh sangin ah government position a ngah theih nading a sung zaw ding tawh kibangin Zogam lam pan Zomite in bang hong sung ding hiam tua hong ngaihto ni in, a kik ciangin ah tua tawh kisai kikum to ni in. En tua pen a sawt lo zing mah thai mah a kithei ding suak ahih ciang mah tawh. En tua mun tua hun tak ciangin ah mipil misiam politics tawh kisai, gamvai tawh kisai, minam vai tawh kisai i sap zawh a leh, sam ni in, tua khit ciang telcing MP te zong i sap zawh leh sap sawm ni cih tua khat hong gen khol ning in. A nihna ah, Zomi Innkuan USA a dingin midterm hi ta in ah a kik a cian lai term kha guk ci ni in, kha guk cing nawn kei in om lai in, Zomi Innkuan USA board in zong hih kha guk sungin ah maban bang teng vaihawm ding kalsuan ding cih a beisa midterm teng review kawmin ah na neih sawm hi ung. En hi thei hi leh, ZIUS, hih media tanupipa Joseph tawh, ka kikupna vuah ZIUS media i hanciamna tawh ZIUS talk show panin ah hih ZIUS board member teng khatvei peuhmah hih ZIUS talk show tungtawnin ah hong pulak khia in hong lakkhia nuam hi ung cih mah tawh ZIUS board tungah thu na sung ning in, board member ten hong san vua leh a kik, talk show sung khawngah ya ZIUS board member teng tawh maitang kipulakna le amau i dinmun a san dan ahi zongin a beisa a a sepsate uh ahi zongin mailam a om lai term lang sungah a sep sawm uh board member khat a ni tawh mah tawh board member dinmun, board member khat hihna tawh a sep nop mabante uh ahi zongin tuate hong pulak theih nading introduction ci ding maw, kipulakna khat, ngah zawh nadingin ah hanciam dingin ah tanupipa Pu Joseph tawh, kithuminna nei hi ung cih tua khat hong pulak ni. A thumna ah, Zomi Nam Ni ciangin ah mipi kikaikhawm a pawi a kibawl zawh kei na, ahih kei leh kibawl theihna a om kei a leh bangbang hi leh ZIUS talk show tan in ah tanu semin mah tawh ZIUS media panin ah hanciamna tawh ZIUS talk show panin tanu semin, online conference khat mah tawh Zomi Nam Ni pahtawina hun khat neih zawh nading, tua munah Zomi Nam Ni tawh kisai ahi zongin, minam thu ahi zongin, gamvai ahi zongin thugen ding, thusung dingin ah, Zogam makaite, mipil misiamte, sap zawh zahzah sap dingin ah lunggulhna kinei phot hi cih tua ciang hong gen ning in. Khai le lungdam peuhmah ei. ZIUS talk show hangin a kuamah peuh sak le khang, sim le mal, tuipi gal khat a om laizom u le nau na kuamah peuh na vekpi tung uh a nakpi takin lungdam. Mailam zong thang pia lai un, a beisa nong piaksate zong lungdam mahmah hi. I omna ciat ah a nungta Pasian in cidam lungnuam takin zingvai hong hawmsak hen la, Nang a a om peuhmahte zong manlang takin damna hong piaksak ta hen. Hen tua mah bangin tuni ka seppih a diakin tanupi pa Pu Joseph ahi zongin ah, Dr. Do Khup, Pu Suanpi, Pu Thomas ahi zongin, ya, Pu Dong No, na vekpi tungah moderator khat ka hihna tawh lungdam thu hong puak ing. A nunung pen ah i pulak ngei mah bangin tuni a ZIUS talk show sungah a ZIUS kipawlna tangin press release ahih kei leh thupulakna a nei ED pu i thugente le board member, board chairman khat hihna tawh maban ka pulaknate sim lo a dangte news report ahi zongin, tate opinion analysis review, election vai a kipan mah tawh gam le minam vaite khempeuh pen ko a thupulak, a thu a sung ngaihsutna pulakte i mimal sandan hi. Zomi Innkuan USA kipawlna i sandan hi lo hi cih tua a nunung pen ah hong gensak un. Na vekpi tungah lungdam mahmah ei, nungta Pasian in i omna tek ah cidam lungdam nang pia ta hen aw. Nuam i ngei, lungdam i ngei leh, bye bye.